the students from the English program that have to come. And then sometimes we have people online this year because of COVID-19, and we have students coming from outside Thammasat. So the goal of today is, especially for students who are in, first year, second year, is really to know what USMLE is all about, and really know, is this an option that you would like to consider? And to also know it's never too early to start thinking about these things, okay? Because there's a lot of people in your shoes at other schools who already have a plan in place. They have a plan to take the USMLE, they have a plan to, their own timeline to have it done, because they know that they potentially want to do this in the future, okay? So I won't waste any more time, but the first person we're going to have speak today is, Dia is a graduate of Thammasat. She's the first person from Thammasat to do the USMLE. Okay, so she was the first person who finished the Faculty of Medicine at Thammasat and then went on to do her residency training in the United States. So right now she is a internal medicine, she's a nephrologist in California that does private practice. I met her during fellowship, so she was doing fellowship at the same institution that I did my fellowship in. So our first talk is going to be with her, because she's actually telephoning in from the US. So we'll start with her. Okay. โอเคสวัสดีน้องๆทุกคนนะคะที่เป็นธรรมศาสตร์52แบบนึงเปิดวิดีโอไม่เป็นเขาน่าจะเข้ายังมือถือค่ะตอนนี้อยู่แคลิฟอร์เนียแล้วก็เป็นนอกจากเป็นการเส้นแล้วก็ต่อน้ำโปรที่UCค่ะเรื่องการเตรียมตัวอย่างอื่นสอบ USMLE สเต็ป1 สเต็ป2แล้วก็คืนโทษที่ก็คงจะ cover in detail ต่อไปนะคะแต่ว่าที่อยากจะบอกแล้วก็เรื่องการเตรียมตัวสำหรับการแมทช์ในแคลิฟอร์เนียก็แคลิฟอร์เนียก็จะ competitive กว่ารัฐอื่นๆโปรแกรมก็จะไม่เยอะมากส่วนข้อดีของคนที่จะปีนี้หรือปีต่อๆไปก็คือเมื่อก่อนที่จะต้องมี California Letter หรือว่า PTL ก็คือไม่ต้องมีแล้วสำหรับคนที่สมัครเพื่อที่จะแมทช์ในหลังจากมกราคมปี2020ก็คือไม่ต้องสมัครเราต้อง take additional step ซึ่งปกติจะต้องทำแล้วก็ยุ่งยากมากน้องๆที่สมัครหลังจากเดือนมกราของปีนี้ก็คือจะโชคดีว่าไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นแล้วไม่ต้องเตรียมตัวสำหรับเรื่อง PTL แล้วหลังจากที่แมทช์ได้ในโปรแกรมในแคลิฟอร์เนียแล้วเนี่ยทางโปรแกรมก็จะช่วยsubmit application ไปที่ California Board อีกทีนึงอย่างเดียวที่เขาสนใจสำหรับคนที่จะแมทช์ในแคลิฟอร์เนียก็คือ
ว่า medical school ของเราอยู่ใน directory หรือเปล่าซึ่งตอนที่พี่เข้าไปดูเนี่ยรู้สึกว่า medical school โรงเรียนแพทย์ทุกที่ในเมืองไทยก็จะอยู่บนนั้นแล้วซึ่งน้องๆที่สมัครไม่ว่าจะจากโปรแกรมไหนก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ค่ะสำหรับการเตรียมตัวทุกอย่างก็คือคงจะเหมือนกับที่อื่นๆแล้วก็มีข่าวดีที่จะฝากเรื่องนี้ว่าไม่ต้องกังวลถ้าเกิดว่าอยากจะมาแมทช์ที่แคลิฟอร์เนียค่ะก็เห็นได้ข่าวว่ามีน้องหลายๆกลุ่มมาทำ externship หรือว่ามาทำ observation เพราะว่าอยากจะมาที่แคลิฟอร์เนียอันนั้นก็เป็นไอเดียที่ดีส่วนสำหรับตัวพี่เองตอนที่แมทเนี่ยก็ไม่ได้ทำคือตอนที่ทำก็คือทำที่ทำเป็นรีเสิร์ชล่วงหน้าก่อน1 ปีซึ่งไม่แน่ใจว่าอันนั้นช่วยในเรื่องการแมทช์มากแค่ไหนการทำรีเสิร์ชถ้าทำในฟิลที่เรารู้ว่าเราต้องการจะ match fellowship สมมุติว่าอยากจะเรียนคาร์ดิโอหรือว่า GI ในที่มัน competitive ก็อาจจะติดต่อขอไปทำเป็น research ในหรือทำงานใน lab ล่วงหน้าซะก่อนเพื่อที่จะทำให้application ของเราดูดีขึ้นเพื่อที่จะ match fellowship ในฟิลที่ค่อนข้าง competitive อันนั้นน่าจะช่วยได้มากกว่าทีนี้เรื่อง match residency เนี่ยสิ่งที่เราสนใจมากที่สุดก็คือrecommendation แล้วก็ clinical rotation มากกว่าสำหรับคนที่มีประสบการณ์มา rotate ที่อเมริกาแล้วแล้วก็มี letter of recommendation จากattending ที่นี่ก็จะมีน้ำหนักมากกว่าสำหรับการ match resident ค่ะเรื่อง research ไม่น่าจะช่วยมากเท่าไหร่มีคำถามไหมคะไม่ทราบมีน้องมีคำถามบ้างไหมปัจจุบันเขาก็อยู่ที่แคลิฟอร์เนียแล้วก็เป็นทางด้านเนฟโรเขาก็จบเมดที่มิชิแกนอะไรสักอย่างมิชิแกนแล้วก็ไปต่อที่ UC Davis ทางด้านเนฟโรคนแรกที่จบธรรมศาสตร์แล้วก็ไปต่อบอร์ดอเมริกันโอเคถ้าไม่มีคำถามไม่มีแชทไหมครับมีคำถามแมทช์คำถามเดี๋ยวเดียไปสมัครกี่ที่ครับก่อนแมทช์สมัคร50ค่ะแล้วก็50ที่แล้วสัมภาษณ์ไปกี่ที่ได้สัมภาษณ์30น่าจะสัก30ถึง30เยอะมากค่ะ30แล้วก็น่าจะไปสัมภาษณ์ครึ่งเดียวคือ15ถึง20คือพอเราได้เรียกสัมภาษณ์เยอะๆเราก็ต้องเริ่มทำลิสต์ว่าที่ไหนที่เราอยากจะไปจริงๆแล้วก็ตอนนั้นทำรีเสิร์ชอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องมีวันลาแล้วถ้าลาเยอะก็จะเกรงใจก็ต้องทำให้มัน make sense
แล้วก็พออย่างถ้าน้องๆสมัครพอเริ่มได้เรียกสัมภาษณ์เริ่มได้ทีแมทก็จะเริ่มรู้สึกว่าโอเคยังไงก็คงจะแมทแล้วคนส่วนใหญ่ก็จะถ้าเกิดว่าได้เรียกที่สัก5 ที่ 10 ที่ของที่เราคิดว่าเราชัวร์แล้วอย่างสำหรับที่ตอนที่พี่สมัครพี่รู้สึกว่าถ้าไปสัมภาษณ์สัก10 ที่ก็น่าจะได้สักที่หนึ่งก็คือตอนนั้นก็รู้สึกว่าโอเคแล้วก็แคนเซิลสัมภาษณ์ที่เหลือไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่โชคดีว่าตอนที่ทำแลบอยู่ก็คือทำที่แคลิฟอร์เนียแล้วก็สัมภาษณ์ที่แคลิฟอร์เนียไปก็ติดโปรแกรมแบบเยอะมากในแคลิฟอร์เนียตอนนั้นที่สัมภาษณ์ก็ช่วยประหยัดเวลาไปได้เราก็เดี๋ยวเขาเรื่องส่วนตัวของเดียคือเดียเป็นได้ซิติเซนอเมริกาเพราะฉะนั้นน่ะคนที่จะเป็นซิติเซนอเมริกามันจะต่างกับคนที่ไม่มีซิติเซนอ่ะพอมันติดกับวีซ่าเพราะฉะนั้นคนที่แบบมีสัญชาติอเมริกามันจะสามารถที่จะไม่ต้องกังวลเรื่องวีซ่าเพราะบางทีอ่ะเขาจะไม่รับคนต่างชาติที่ไม่มีวีซ่าสนับสนุนอยู่แล้วแล้วอันนั้นแล้วหลังเดียจบธรรมศาสตร์เดียสอบเลยหรือใช้เวลาสอบไปกี่ปีกว่าจะสอบอยู่สมายสอบเลยก็คือจบแล้วก็อ่านหนังสือต่อสักประมาณ2-3 เดือนแล้วก็สอบปีเดียวกันแล้วก็หลังจากนั้นอีก2-3 เดือนก็คือสอบคือแบบเฟสให้มันห่างกันแค่2-3 เดือนน่ะก็คือเรียนจบปุ๊บ2-3 เดือนสอบเสร็จเลย2-3 เดือนจากนั้นก็คือสอบเสร็จ2แล้วก็2-3 เดือนจากนั้นก็คือสอบ CS ก็คือก็คือจบเลยเพราะว่าตอนนั้นต้องเร่งเพราะว่าตอนนั้นที่แคลิฟอร์เนียยังมีที่ต้องทำ TTAL แล้วก็คือต้องสอบให้เสร็จให้หมดแล้วก็สมัคร TTAL มันเป็นอะไรที่วุ่นวายมากดีใจกับน้องๆมากเลยที่สำหรับคนที่จะสมัครแคลิฟอร์เนียเราไม่ต้องวุ่นวายกับอันนี้แล้วดีมากๆเลยน่ารำคาญมากมีคำถามว่าแบบถ้าได้รับ recommendation letter จากอาจารย์ที่อเมริกาเขาถามว่าจะเอาอันที่มันแบบจากคนที่มันดังแบบชื่อเสียงหรือจะเอาคนที่รู้จักเราข้างๆดีอันไหนมันจะดีกว่าที่ดีที่สุดก็คือเป็น recommendation แบบคนที่เขารู้จักคนในโปรแกรมนั้นจริงๆสมมติว่าเรามีอาจารย์อย่างเช่นอาจารย์เทพอาจารย์ธนาถ้าเกิดว่าเขามี hands on experience เป็น direct observation แล้วก็เขียนจดหมายที่ดีให้เราสมมติว่าเขารู้จักโปรแกรมที่ฮาวายหรือว่าเขารู้จักโปรแกรมที่ UC Davis แล้วเขาเขียนเพื่อที่จะ support เราโปรแกรมที่นู่น recognize ว่าจดหมายนี้มาจากคนที่น่าเชื่อถือแล้วก็อาจจะเป็นอลัมไนรุ่นก่อนๆเขียนไล่ support ก็คืออันนั้นก็จะมีน้ำหนักเยอะเหมือนกันคือถ้าสมมติว่าเราเอาคนที่มีชื่อเสียงแต่ว่าเขาเขียนให้เราไม่ดีหรือว่าเขาเขียนให้ generic แล้วก็เขาไม่ได้observe เราจริงๆอันนั้นก็ไม่ได้ช่วยมากคือผมว่าแบบมันต้องเอาคนที่แบบรู้จักเราค่อนข้างดีอ่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าคนที่เป็นแบบมีชื่อเสียงแล้วเขาเขียนแค่แบบ2 บรรทัดแล้วก็ส่งอันนั้นไปให้ยูอะไรอ่ะเรียกว่าอะไรELASอ่ะมันจะออกมาไม่ดีอ่ะเราปกติมันพวกเด็กๆมันไม่สามารถที่จะดู letter of rec ก่อนที่จะ submit ก็ถือว่าเป็นความลับOkay, so thank you.
มีอะไรอีกปะเอาไม่มีแค่บอกว่าส่วนใหญ่ครึ่งเลยครึ่งมาจากอาจารย์ไทยแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเป็นคนที่ทำรีเสิร์ชด้วยโอเคน้องๆสู้ขอให้แบบได้เยอะๆค่ะเดี๋ยวมีอะไรให้ช่วยบอกอนุญาตแนะนำอาจารย์ถัดไปก็คือรองศาสตราจารย์นันตาอาจารย์เป็นทางด้าน infectious disease อาจารย์จบเดนที่ University of Hawaii เราก็ไปต่อ ID ที่ Case Western แล้วตรงนั้นเขาก็เรียนทางด้านไมโครที่ John Hopkins นะปัจจุบันเขาก็เป็นอาจารย์ที่ CICM เชิญอาจารย์นันตาสวัสดีทุกคนนะคะก็อาจารย์นันทานะคะก็วันนี้ได้รับให้มาคุยนะคะเพิ่มเติมในแง่ของว่าเหมือนว่าการไปเรียนเนี้ยจะดีไม่ดียังไงเผื่อบางคนเปลี่ยนใจหรือว่าบางคนอาจจะมีกำลังใจมากขึ้นนะคะเป็นแนวทางมากขึ้นนะคะก็ว่ากันนะคะต้องบางทีก่อนที่จะไปเรียนอาจจะต้องมีคำถามตั้งคำถามลองตั้งคำถามกับตัวเองนะคะว่ามีแพลนอะไรนะคะมีแพลนอะไรทำไมจะต้องไปอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เพราะว่ามันก็จะต้องมาถึงว่าเหมือนว่าเราจะแพลนยังไงเราก็ต้องมาเทียบนะคะว่าโปรแอนด์คอนอะไรยังไงใช่ไหมคะเป็นข้อดีข้อเสียนะคะแล้วก็หรือว่าการที่จะถ้าเราจะไปจริงๆอย่างเมื่อกี้เห็นมีดิสคัสนะคะสั้นๆกันแล้วมีเป็นอะไรที่เป็นข้อดีเราจะเป็นผู้สมัครเป็น good applicant ยังไงนะคะก็อันนี้ก็มาลองดูกันมันก็มีหลายอย่างตอนนี้ก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะแล้วก็จริงเมื่อกี้คำถามว่าแล้วตอนนี้มันมีโควิดอย่างเงี้ยนะคะ regulation ต่างๆมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเท่าที่ทราบมาอย่างตอนนี้ก็เป็นเหมือนว่าเป็นให้อินเทอร์วิวทางอะไรออนไลน์อย่างเงี้ยนะคะก็จะไม่เหมือนกับที่เราต้องไปโชว์ตัวที่โน่นอะไรเงี้ยก็อาจจะมี process ต่างๆที่ต่างไปนะคะก็แต่ว่าก็ที่ทั้งหมดถ้าเกิดวันนี้ที่จะคุยกันก็จะเป็นเรื่องของตัวเองนะคะหมายถึงว่าเป็นแนวว่าเป็นส่วนที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวมากกว่าด้วยบางทีก็อาจจะไม่เหมือนของคนอื่นนะคะหรือว่าอาจจะเหมือนบ้างในบางคนนะคะก็มาคุยกันแล้วกันก็เพราะว่าจริงๆอาจจะต้องลองคิดนะคะว่าทำไมเราต้องไปเรียนต่างประเทศใช่ไหมคะต้องลองคิดดูว่าทำไมเราต้องไปเรียนต่างประเทศนะคะเมื่อก่อนเนี่ยที่เขาต้องไปเรียนต่างประเทศเพราะว่าอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าในยุโรปอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเราทำเขาเป็นภาพที่เหมือนแบบ cross anatomy การเรียนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาใช้ที่เวียนนา General Hospital อะไรแบบเนี้ยนะคะเป็นในทางยุโรปมันเป็นที่เป็นช่วงแรกที่เหมือนเราต้องไปหาความรู้ใช่ไหมคะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางอเมริกาอย่างที่ตอนแรกเลยที่ไปคนที่ตั้ง medical school ในอเมริกาที่Penn State ที่เป็นที่แรกที่เป็น medical school ที่แรกแล้วก็ไป Harvard ไปอะไรก็แล้วแต่อย่างจอห์น ฮอปกินส์ก็จะเป็นเหมือนแบบ resident เป็นแนว research ช่วงหลังนะคะเขาก็ต้องไปตั้งเนี่ยเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรคะต้องส่งคนไปเรียนนะไปเรียนหมอที่ยุโรปก่อนแล้วก็ถึงมาอเมริกาเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องลองคิดดูว่าในปัจจุบัน
เรายังไงใช่ไหมคะเราหรือว่าจริงๆเขาบอกว่าเมืองไทยดีที่สุดแล้ว ตอนนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยใช่ไหมคะตอนนี้ถ้าจริงๆประเทศเราโควิดไม่มีคนไข้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะหรือว่าจริงๆแล้วเรียนที่เราเนี่ยดีกว่าหรือเปล่าหรือว่าตรงไหนที่ดีกว่าตรงไหนที่อาจจะเมืองไทยดีกว่าตรงไหนที่อเมริกาดีกว่าเนี่ยค่ะเราก็ต้องคิดเหมือนกันยิ่งตอนนี้มีเรื่องของโรคระบาดเนาะความปลอดภัยของเรามันก็มีความสำคัญใช่ไหมคะเราเคยบางทีบางเรื่องเราคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้บางทีมันก็มีเรื่องที่ไม่เหมือนเดิมนะก็ต้องคิดให้ดีมากขึ้นนะคะก็อย่างที่บอกว่าการมีโคโรนาไวรัสก็อาจจะทำให้มี regulation อะไรมากหรือตอนนี้ที่เราเองก็มีการเรียนแบบออนไลน์ก็มีใช่ไหมการทำคอนเฟอเรนซ์ก็มีต่างประเทศก็มีออนไลน์ learning มี virtual pathology อะไรแนวโน้มแนวนี้มันก็ต่างกันไปเยอะใช่ไหมคะทุกที่มันก็มีหมดแหละมันไม่ใช่ว่าต้องไปที่โน่นแล้วอย่างเงี้ยก็ลองมาคิดดูเพราะฉะนั้นต้องมีอันนี้เราอาจจะเป็นคำถามที่ถามทุกท่านแล้วกันนะคะจริงๆอันนี้ก็พูดแบบนี้ทุกปีเลยก็เริ่มเบื่อเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ค่อยมันก็เป็นเรื่องเดิมๆแต่ว่าก็ยังคิดว่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้ฟังก็อาจจะลองคิดบ้างนะคะว่าจริงๆแล้วอะไรคือความสำเร็จที่เราตั้งไว้ค่ะเนาะเพราะว่าถ้าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเองก็มีคนที่ตอนนั้นเขาก็ตั้งไว้มากนะกับแบบบางคนที่ไม่ได้ตั้งแต่ว่าปัจจุบันก็อยู่ที่นู่นเลยเนี่ยตั้งหกล้านอยู่ที่นู่นก็มีใช่ไหมคะถ้าส่วนตัวเองก็ไม่รู้เรียกว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตามเขาไปไม่ได้เป็นคนที่ตั้งโกอะไรมากมายนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยกลับมาตรงนี้ด้วยเป็นส่วนหนึ่งที่กลับมาตรงนี้แต่ว่าอย่างอันนี้ค่ะสมเด็จพระบิดาก็บอกไว้ว่าแบบว่า true success is not in the learning but its application to the benefit of mankind เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการที่จะนำความรู้ไปใช้มันคืออันไหนกันแน่ใช่ไหมคะอันไหนกันแน่แต่ต้องไปเรียนเพื่อกลับมาหรือว่าอะไรก็ลองดูเพราะว่ามันมีหลากหลายมากในถ้าเป็นส่วนตัวอย่างตอนที่ไปเพราะว่าเพื่อนแบบว่าเหมือนเขาไปกันเราก็ตามเขาไปอาจจะไปอยู่โน่นมันดูว่าจะมีอนาคตอะไรอย่างนี้ได้เงินทองก็ดูว่าจะใช้ได้อยู่อย่างเงี้ยนะคะหรือเมืองไทยมันต้องมีเรื่องทุนจะสมัครนี่ก็ต้องมีทุนต้องไปขอทุนมีตำแหน่งปีที่จบเนี่ยเป็นรุ่นที่ไม่มีตำแหน่งพอดีอาจารย์ยังไม่เกษียณอะไรอย่างเงี้ยดันไม่มีตำแหน่งก็เลยต้องเพื่อนที่เก่งก็พยายามขวนขวายต้องไปต่างประเทศหรืออะไรนี้เนาะแต่ถ้าบางสถาบันอย่างที่ศิริราชเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ว่าต้องให้ไปเรียน USMLE จบแล้วให้ไปเรียนเลยไม่ใช่เขาบอกว่ามันไม่จำเป็นมันสิ้นเปลืองเกินไปด้วยไปแล้วก็กลับมาไม่รู้จะทำอะไรแต่ว่าถ้าโอเคเทรนในเมืองไทยให้เข้ากับระบบเป็นอาจารย์รู้แล้วว่าจะกลับไปทำเรื่องนี้นะเรื่องน้ำในหูข้างขวาอะไรเงี้ยก็ไปทำเซอร์เจอรี่ด้านนั้นโดยตรงแล้วค่อยกลับมาทำเรื่องนั้นโดยตรงก็เหมือนมีประโยชน์กว่าอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแนวคิดแต่ถ้าธรรมศาสตร์อย่างเงี้ยอาจารย์ธนาพอมาเป็นอินเทอร์นฟิกวอร์ดเน็ตที่นี่ก็เห็นแววว่าแบบว่ามีคนเห็นแววก็ส่งไปเรียนใช่ไหมคะอเมริกันบอร์ดตั้งแต่แรกกลับมาก็แต่ว่าประสบความสำเร็จเหมือนกันอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราลองคิดดูแล้วกันนะคะว่าเนี่ยตอนนี้ยังเป็นบางคนบางท่านก็เป็นนักศึกษาบางท่านก็จบแล้วอย่างเงี้ยมันก็มีถามว่าถ้าจริงๆก็อาจจะมีว่าในต่างประเทศ career path มันอาจจะชัดเจนกว่าในเมืองไทยเช่นเขามีอาจารย์ที่แบบทำวิจัยจริงๆเลยเป็นที่เราเรียก research scientist อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ physician scientist คือแบบเน้นวิจัยเป็นหลักแต่ว่าก็มีแบบโอเคยังดูคนไข้บ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะคือแบบทำวิจัยเป็นหลักอย่างเงี้ยหรือบางคนก็เป็นเขาเรียก clinical educator คือแบบว่าทำสอนเป็นหลักอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็เชี่ยวชาญมากในการสอนในการที่จะดูแลคนไข้เขาก็ dedicate time ให้กับการเรียนการสอนราวเป็นเวลาอะไรอย่างนี้มีระบบเนาะแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้แล้วเพราะมันมีโควิดอีกเช่นเดียวกันหรือว่าแบบอะไรมันก็อาจจะเปลี่ยนไปนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองถ้าเกิดยังเป็นนักศึกษาก็ลองดูช่วงนี้ก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ค่อยศึกษาไปว่ายังไงนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอาจารย์เป็นที่คนที่ตั้งเป้าแล้วว่าจะไปทำอะไรต่ออันนี้ก็จริงๆก็เห็นด้วยว่าอาจจะต้องไปที่มันเฉพาะนะคะเชี่ยวชาญปัญหาของเมืองไทยก็คือว่าอันนี้เป็นแบบส่วนตัวแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเมืองไทยเนี่ยจริงๆไม่ใช่ว่าเราไม่มีวิจัยไม่มีโน้ตไม่มีนี่คนไข้เราก็เยอะนะคะแต่ปัญหาก็คือเมืองไทยเนี่ยบางทีแบบเขาเรียกอะไรอะคอสเหมือนแบบ job description เราไม่ชัดคือพอเราเป็นหมอเนี่ยเราต้องต้องเป็น leader ของทีมคือถ้าเราไปอยู่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอกชนชุมชนหรืออะไรแนวเนี้ยคือเราต้องเป็นแบบหัวหน้าทีมเป็นหลักละแล้วเราก็ต้องเราได้รับการปลูกฝังให้ต้องดูแลคนไข้เป็นหลักเพราะฉะนั้นเมนของเรามันก็จะไปทางนี้เนาะถ้ายิ่งกลับมาเทรนกลับมาจากเมืองนอกก็มีความรู้มีอะไรมีประสบการณ์ก็กลายเป็นว่างั้นเธอก็ทำงานนี้ด้วยแล้วกันทำงานนั้นอีกต่างหากเขียนขอทุนก็ได้อีกแต่ว่าปิดไม่ทันอะไรเงี้ยคือแบบว่ามันกลายเป็นว่าแบบมันเยอะไปหมดนะก็ต้องระวังนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเหมือนกันเวลาแบบอันนี้แต่ว่าก็มันก็มีข้อดีข้อเสียหรือว่าจะไปที่ไหนก็อาจจะต้องดูนะคะถ้าตัวเองก็อาจจะมีประสบการณ์แค่อเมริกาก็ไม่ค่อยได้ไปที่อื่นอาจจะมีไปสิงคโปร์อะไรไปแบบเยี่ยมเขาบ้างไปญี่ปุ่นนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าทางยุโรปอะไรก็ไม่มีออสเตรเลียก็ไม่มีตอนนี้ที่เน้นไปอเมริกาเพราะว่าเหมือนแบบมันค่อนข้างชัดเจนเราเน้นการสอบการอะไรดูแบบว่าไม่ได้ต้องว่าต้องมีเหมือนนะคะว่าแล้วเราก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วยข้อดีก็คือว่าถ้าเราไปเทรนเป็น residency training มันก็ได้ตังค์นะคะมีอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ข้ามไปแล้วกันอาจารย์เทพเล่าไปแล้วส่วนตัวก็เรียนเยอะไปไม่ดี ควรจะเลิกเรียนนะคะแล้วก็เอาว่าแต่ว่ามีประสบการณ์ไปเรียนนะประมาณ 7-8 ปีนะคะจริงๆคนแรกที่สอนให้ทำวิจัยจริงๆก็อาจารย์ธนานั่นแหละนะคะเพราะว่าคือจริงๆหมายถึงว่าสอนที่เมืองไทยก็มีประสบการณ์ว่าแบบก็เหมือนกันอีกอะแบบเหมือนอาจารย์เขาสั่งให้ทำตอนนั้นใช้ทุนที่ศิริราชก็เลยแบบเหมือนทำก็ช่วยอาจารย์เขาทำมันก็ได้เป็นโปรเจกต์เล็กๆมาก็เป็นประสบการณ์นะคะเพราะว่าต้องเขียน IRB ขออะไรเองเอติกเองหมดเลยแต่ว่าอันนี้ก็อาจจะบอกว่าทุกอย่างมันมีประโยชน์นะคะทุกอย่างที่ทุกสเต็ปแม้ว่าเดี๋ยวเรื่องแรกที่ทำมันจะเป็นเรื่องไมโครอัลบูมินใช่ไหมแต่ตอนนี้มาเป็น infectious disease ก็ไม่ได้เกี่ยวว่าแบบไม่มีประโยชน์เลยจริงๆมันมีประโยชน์ทุกอย่างเนาะตอนอยู่ฮาวายก็เหมือนกันแบบขยันใช่ไหมคะก็มีอาจารย์ดร.ไทส์ที่เป็นคนที่ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับ infectious disease เยอะอย่างเงี้ยนะแล้วก็แต่ว่าบางอันก็มาปรึกษาอาจารย์ธนาเนื่องจากเป็นคนไทยด้วยกันเรื่องนี้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะก็แต่ว่าอาจารย์ธนาก็เก่งมากก็ช่วยสอนเนี่ย SPSS เนี่ยก็เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบมันจะต้องช่วยกันนะคะแล้วเราก็ต้องพยายามดูแสวงหาความรู้มาเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นมันนี่แต่ว่าเอาจริงๆนะคะก็ที่จะบอกก็คือมันไม่มีอะไรที่แบบดีเลิศ100% real bad real good หรอกนะคะเราต้องดูด้วยนะเราต้องดูว่าอะไรที่เราทำแล้วจะโอเคเนาะก็ตอนนี้บางทีเห็นนักศึกษาแบบเรียนเยอะก็ไม่รู้มีความสุขหรือเปล่าเราจะทำอะไรก็ให้มันมีความสุขด้วยนะคะอย่างบางคนเพื่อนแบบบางคนอย่างที่บอกคือแบบเขาหวังมากแต่ว่ามันแบบมันไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ดูแบบเหนื่อยไปอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็จริงๆที่เมื่อกี้ได้ยินว่าสมัคร50ที่หรืออะไรเงี้ยนะคะมันก็แล้วแต่อีกอะบางทีมันก็คนเราก็เลือกเกิดไม่ได้ถ้าเกิดว่าเป็นอเมริกันซิติเซนคุณก็ไม่ต้องสมัคร50ออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่จริงๆแบบนี้ก็ว่ากันไม่ได้เพราะว่าอย่างตอนตัวเองก็แบบเพื่อนก็บอกสมมุติบอกว่าอย่าสมัครไปร้องเลยอะไรอย่างเงี้ยร้องแอเรียเป็นภาษานิวยอร์กใช่ป่ะร้องแอเรียแบบว่าอันตรายคือแบบอย่าเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นก็ไม่เชื่อกลัวไม่มีที่ใช่ไหมก็สมัครพอไปที่แบบคือแบบกลัวมากคือแบบว่าพอขึ้นสับเวย์ขึ้นไปแล้วแบบว่าน่ากลัวมากแทบหาทางกลับไม่ได้เลยต้องไปแบบสัมภาษณ์ให้เสร็จหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะก็ถามว่าก็ต้องถามเพื่อนแหละของตัวเองก็จำไม่ได้แล้วอ่ะ20-30แหละเยอะเพราะว่าขอยืมเพื่อนบอกเพื่อนปีที่แล้วชื่อโยตอนนี้ก็เป็นอาจารย์ที่ต่างประเทศโยแบบสมัครอะไรไปบ้างก็ขอเขามาแล้วก็ทำตามนั้นเลยนะคะ
ก็แต่ว่าก็ได้ไปสัมภาษณ์ที่ฮาวายแล้วก็ได้พรีแมทช์ก็เลยแบบก็เลิกเลยพอหลังจากนั้นก็แบบพอจบกันเลยนะคะแต่ว่าก็ต้องดูให้ดีว่าเราเหมาะกับที่ไหนเหมือนกันคือบางที่ก็ดีมากแต่แบบไม่เหมาะกับเราอะนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆอันนี้มันเป็นโปรแกรมพวกนี้จริงๆเขาก็จะมีการบอกกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคอยประเมินตัวเองแล้วก็ถามไปเรื่อยๆนะคะตอนแรกๆจริงๆคือแบบข้อที่ดีที่อาจจะต้องมีก็คือเช่นอาจจะต้องมีเนี่ยว่าต้องรู้จักคนที่เคยไปหรือว่าการไปทำ observe อะไรแนวเนี้ยนะคะก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะอย่างตัวเองก็โชคดีเหมือนกันพอดีว่าตอนนั้นที่อยู่ศรีราชแหละแล้วมีอาจารย์ที่เขาเป็นอาจารย์ที่ไปเทรนแล้วเขาก็กลับมาแล้วเขาก็เหมือนว่าแบบบอกว่าเราต้องไปยังไงก็ต้องไป observe อะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยลองถามให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าจริงๆอันหนึ่งก็สมัครไปเองแล้วก็เขาก็ให้ไปอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็ใช้เงินเยอะพอสมควรหมายว่ามันต้องไปก่อนไปอยู่อะไรไปกินไปอยู่ก็ไปอยู่กับเพื่อนอะไรก็อาจจะช่วยได้นะคะก็ลองดูอย่างเช่นถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นข้อดีลองสรุปมาให้นะคะว่าข้อดีข้อเสียลองคร่าวๆก็รวมข้อดีเนาะมันก็อาจจะได้คำว่า American Board เนาะซึ่งตอนนี้ก็จะไม่ต่อแล้วเพราะมันแพงมัน30,000หรืออะไรไม่มีตังค์เงินเดือนที่นี่ไม่พอก็เลยคิดว่าแบบว่าไม่ควรต่อหรือเปล่าอาจารย์ธนาต่อแต่ตอนนี้เขามาบอกว่าแบบให้ postpone ได้เพราะมันมีโควิดมันบอกว่าแบบให้ extend ได้พยายามให้เราแบบจะเอาตังค์จากเราอันนี้ก็จะเหลือแค่ไมโครที่แบบมันเหลือมันค่าต่อมันไม่แพงก็เลยแบบโอเคแต่ถ้าเกิดแบบอเมริกันบอร์ดจริงๆนี่คิดว่าแบบไม่ไหวแล้วต่อไม่ได้มันเอาไปทำอะไรไม่ได้มากนะหรือว่าไปที่นู่นได้รีเสิร์ชเพราะว่าอย่างที่บอกคือแบบเขาทำกันจริงจังนะคะทำวิจัยกันจริงจังเขามีคนช่วยมีคนทำเนาะแต่มันก็ไม่ใช่ทุกโปรแกรมคือแบบเช่นถ้าตอนเราเป็นเริ่มเป็น affiliated โปรแกรมเป็น resident พวกนี้อาจจะเขาไม่ได้หวังไม่ได้ขนาดนั้นเนี่ยแบบว่ามันก็ไม่ได้จะต้องทุกโปรแกรมแต่ว่าโอเคสมมติถ้าเป็นตอนเราทำเรียนเป็น subspecialty อย่างเงี้ยมันก็ชัดเจนว่าแบบเราต้องทำถ้าเรามี citizenship เขายิ่งต้องให้ทำให้อยู่ต่ออีกปีนึงเลยอะไรอย่างนี้ก็มีเขาเรียก opportunity ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ข้อถ้าเกิดให้เลือกก็คือแบบที่นู่นอาจจะแบบดูมันแบบมี time protection อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าคือแบบไม่ได้ว่าทำงาน365 วันอะไรเงี้ยถ้าเมืองไทยก็อาจจะต้องแนวนั้นถ้าเรียน resident แต่ว่าก็ experience ก็ไม่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวนี้จริงๆอย่างในเทรนในประเทศก็เปลี่ยนเยอะนะคะจากตอนที่ตอนอาจารย์ก็ไม่เหมือนกันแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนก็แบบหนึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็ปรับก็เยอะแล้วนะคะมี time protection มีที่เราเรียกแบบวิธี approve โปรแกรมต่างๆนะคะก็ดีขึ้นตั้งเยอะแล้วเนาะแล้วก็แต่ก็คงได้ภาษาได้เข้าใจว่าแบบที่นู่นระบบอะไรแบบนี้ก็เหมือนถ้าเกิดเราเทรนในเมืองไทยเราก็จะเข้าใจระบบเหมือนกันพอดีส่วนตัวอาจจะแบบก็ไปใช้ทุนต่างจังหวัดก็เคยไปอย่างเงี้ยใช่ไหมก็อย่างน้อยปี1 ปีแรกแล้วก็อะไรแบบนี้มันก็จริงๆตัวเองก็คิดว่าก็เข้าใจระบบเมืองไทยไม่ได้ว่าแบบถึงขั้นว่าไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ไม่เหมือนกันแต่บางคนถ้าแบบจบแล้วไปเลยอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะไม่ได้เข้าใจในระบบของแต่ละที่มันไม่เหมือนกันแล้วก็ชีวิตก็ทางที่บ้านก็จะบอกว่าจริงๆที่บ้านตอนนี้ก็ยังไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วทำงานหรือว่าเป็นหมอทางไหนหรืออะไรเพิ่งจะพอเริ่มรู้ตอนมีโควิดเนี่ยแหละหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าคือแต่ว่าที่บ้านก็อาจจะบอกว่าแบบไม่น่าเชื่อเลยว่าแบบจะไปอยู่รอดได้อย่างเงี้ยใช่ไหมแบบว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าจะอยู่รอดอยู่คนเดียวได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วเป็นคนไทยก็ดีเพราะว่าไปเนี่ยมันมีคนไทยอยู่แล้วแบบเกื้อกูลกันอ่ะไม่รู้จะเรียกยังไงคือแบบคือเราไปเพื่อนก็มารับอะไรอย่างเงี้ยพอดีด้านแบบมีเพื่อนแต่ไม่ได้เป็นหมออย่างตอนอยู่ฮาวายมีเพื่อนไม่ได้เป็นหมอเขาก็มาช่วยต่างอย่างไม่งั้นก็ทำไม่เป็นหรอกไปถึงจะไปทำSocial Security ไปหาประกันสมัครโน่นนี่ทำไม่เป็นคือแบบทำไม่เป็นแต่ว่าพอแบบเขาสอนแล้วต่อไปแล้วก็ทำได้อย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็พอเรามีรุ่นน้องมาเราก็เกื้อกูลเขาเหมือนกันส่วนมากว่างก็ไปรับแบบคนมาจากสนามบินให้มาอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ค่ะก็มันก็ต้องทำอย่างนี้แหละให้อย่างนั้นแบบมันก็จะไม่งั้นคือแบบ
มันก็จะไม่ได้สังคมเนาะก็ต้องดูนะคะแล้วก็ได้ไปเจออาจารย์ที่ดีดีมากมีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็ได้แฟนเนาะบางคนก็ได้ครอบครัวด้วยส่วนมากที่ยังอยู่ที่นู่นก็มักจะแบบก็มีครอบครัวหรือว่าเขาก็เห็นว่าแบบการเรียนที่นู่นอาจจะดีกว่าเลยยังอยู่ที่นู่นนะคะก็ประมาณนี้แหละแล้วก็เงินเดือนก็โอเคเพราะว่าที่นู่นเนี่ยเราจะไม่ต้องไปทำแบบเขาเรียกฟูลไลฟ์คือไม่ต้องอยู่เบสแต่ถ้าเมืองไทยอาจจะต้องแบบคล้ายๆว่าอยู่นอกเวลาอะไรเงี้ยบ้างแต่ยกเว้นรวยก็ไม่ต้องอยู่แล้วใช่ไหมโอเคแต่ถ้าข้อเสียใช่ไหมคะข้อเสียก็ให้คิดดีๆก่อนนะคะว่าจะไปเรียนอะไรเพราะว่าบางอันเมืองไทยเรายิงต้องแบบพูดขำๆนะเดี๋ยวหาว่าแบบนี้แต่ว่าคือหมายความว่าเพราะตอนนี้บางอันบางแอเรียอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้บางแอเรียไม่ได้บางแอเรียเช่นสมมติว่าอะไรตอนนี้คาร์ดิโอโรคหัวใจแนวเนี้ยเนฟโรใช่ไหมคะไอ้โรคไตอย่างเงี้ยคือ GI ก็น่าจะด้วยคือประมาณว่าเขาทางสมาคมในประเทศไทยก็คิดว่าการไปจบอเมริกันบอร์ดกลับมาเนี่ยจริงๆอาจจะไม่รู้ระบบในเมืองไทยเช่นแบบระบบล้างไตฟอกไตในเมืองไทยทำแบบไหนอาจจะไม่เข้าใจก็จะไม่ให้ว่าแบบเหมือนการจบต่างประเทศมาไม่ใช่ว่าคุณแบบผ่านทุกอย่างได้ใบในเมืองไทยนี่จริงๆเราก็ต้องได้ใบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น specialty อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเหมือนแบบ specialty เหมือนกันนะกลับมาก็ยังต้องมาสอบแต่แบบถ้าเป็นของโรคติดเชื้อก็โอเคเหมือนส่งว่าเรามีอะไรสอบสัมภาษณ์ก็โอเคแล้วเมดิซีนก็ยังโอเคแต่ตอนนี้คาดว่าในช่วงว่าถ้าเป็นช่วงเด็กๆไปคงจะกลับมาต้องสอบคิดว่าเพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีว่าสอบก่อนไปใช่ไหมคะหรือว่ากลับมาค่อยสอบเพราะว่าไม่เหมือนกันบางทีแต่บางคนก็จะกลับมาก็อยากได้ก็ต้องมาอย่างคาร์ดิโอต้องสอบ2 วัน 3 วันอะไรเงี้ยแบบดูแบบหนักนิดนึงเนาะแต่บางอันก็โอเคไม่ได้ขนาดนั้นนะคะแล้วก็บางอันก็เราก็ไม่เข้าใจที่บ้านเราทำแบบนึงที่ต่างประเทศทำแบบนึงอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะไม่เหมือนกันแล้วก็ถ้าในข้อเสียอื่นๆก็แบบอาหารไม่ได้เรื่องเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแบบว่าอาหารที่นู่นมันไม่เหมือนนะไม่รู้ทำไมน้ำปลามันก็แต่ตอนนี้อาจจะดีขึ้นนะเพราะว่าเมื่อก่อนมันแบบไม่ค่อยมีอะไรเลยโลโก้อย่างเดียวเลยแต่เดี๋ยวนี้มันก็มีแบบเป็นสำเร็จอะไรมากขึ้นใช่ไหมมันก็คงดีขึ้นอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็บางทีมันก็คนละวัฒนธรรมอะไรเงี้ยหรือว่ามันก็พ่อแม่เราป่วยอะไรเงี้ยมันก็ก็ไม่ได้อยู่เนาะเพราะฉะนั้นแต่ว่าอันนึงเนาะแต่วันนี้ไม่ค่อยมีผู้ปกครองปีแรกๆจะมีผู้ปกครองอยากให้แบบให้เราต้องเป็นคนตัดสินใจยิ่งถ้าเป็นนักศึกษาคือถ้าเป็นผู้ใหญ่ถ้าเป็นอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยบางทีบางสถานการณ์บังคับแต่ว่าถ้าเราเป็นนักศึกษาเราเลือกได้เพราะฉะนั้นเราก็ลองดูเราต้องมีประสบการณ์ก่อนก็ได้อะไรเงี้ยมันไม่ต้องแบบรีบแบบคือบางคนจะเหมือนว่าอยากจะแบบเรียนให้จบเร็วๆเพื่อแบบว่ามันก็คือจะได้สิ่งที่ต้องการเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ได้ก็จริงๆก็ใช่ก็ถูกแต่ว่าจากการที่จบแบบเร็วๆมันก็ยังต้องขาดอะไรไปบางอย่างแหละมันไม่มีประสบการณ์บางอย่างอยู่เพราะฉะนั้นก็ลองคิดให้ดีนะคะแล้วก็ถ้าอันนั้น good bad เนาะถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของว่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่ดียังไงเนาะอันนี้เดี๋ยวอาจารย์ธนาอาจจะมาพูดด้วยแต่ถ้าเกิดของตัวเองจะสรุปว่าแบบมันมีทั้งแฟกเตอร์ที่เราเลือกไม่ได้นะเช่นว่าแบบว่าเราไม่ได้เป็นอเมริกันซิติเซนอย่างเงี้ยแล้วยังไงอ่ะถ้าจะแต่งก่อนก็ได้นะแต่ต้องแต่งก่อนแต่ต้องแบบว่าเปลี่ยนวีซ่าให้ได้ก่อนถ้าเกิดว่าเป็นวีซ่าที่เป็นเรียก J1 อะไรอย่างนี้แล้วไปเทรนยังไงก็ต้องยังต้องใช้ที่เขาเรียกแบบเปลี่ยนวีซ่าต้องทำงานใน underserved หรืออะไรอย่างนี้ต้องติดวีซ่ายกเว้นว่าตอนนี้ก็ไม่รู้โควิดสมมุติถ้าเราไปทำเซิร์ฟอะไรอย่างนี้พิเศษก็อาจจะได้นะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะไม่งั้นเขาจะเรียกเราว่าเป็น alien physician อะไรเงี้ย alien physician เนาะคือเอาจริงๆคนไทยมันมีไม่เยอะแต่ตอนนี้ก็ไม่แน่บอกแล้วประเทศเราตอนนี้แรงเรากลายเป็นว่า medical
เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องโควิดเราคือขึ้นมาอันดับที่ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็มันก็ไม่แน่ว่าคนอื่นเขาจะเข้าใจเริ่มรู้จักแล้วไทยแลนด์เป็นอย่างนี้เมื่อก่อนไม่รู้จักคือแบบไปก็โดนหาว่าแบบไชนีสอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือญี่ปุ่นบ้างอะไรก็แล้วแต่มันเพราะว่าเขาเยอะกว่าไงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็มันไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งแต่ว่ามันมีข้ออื่นเช่นจริงๆก็มีคนไทยเราเป็นคนไทยก็มีข้อได้เปรียบเหมือนกันเช่นบางโปรแกรมเขาก็รู้จักเราชอบมากอะไรเงี้ยเพราะว่าในหนึ่งโปรแกรมจริงๆเขาต้องวางแผนว่าเขาจะมีคนอเมริกาเท่านี้อเมริกาที่แบบเทรน4 ปีแต่ทำอะไรไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเขาก็ต้องมีงบประมาณมาช่วยเพราะฉะนั้นเขาต้องมีคนแบบนี้เท่านึงเขาต้องมีคนแบบเราที่แบบจริงๆแล้วคือทำงานเป็นคือจบ medical school ของเราเนี่ยจริงๆต้องทำงานได้ดีกว่าเขาบางคนของเราก็คือเทรนด้วยแล้วหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อย่างเป็นแพทย์ใช้ทุนอย่างน้อยเทรนปี 1แล้วเนี่ยมันทำหัตถการทำโน่นทำนี่คือแบบเราเจ๋งกว่าอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะก็มีประโยชน์ที่แบบว่าเขาจะเอาเราไปใช่ไหมหรือเรารู้จักใครในโปรแกรมอย่างเงี้ยหรือว่าเขารู้อยู่แล้วเราเนี่ยดูท่าทางแล้วทำรีเสิร์ชเป็นขยันขันแข็งอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเอาเราไปเพื่อไปฟิลในตรงนั้นในโปรแกรมของเขาให้โปรแกรมของเขามันมีเพอร์ฟอร์แมนซ์ออกมาดีอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องอันนี้หรือถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีพวกแบบนี้ว่าแบบเราจะสอบให้ได้คะแนนดีๆหน่อยไหมGPA ก็มีผลเหมือนกันเพราะว่าเขาอยากให้มี D letter เนาะ D letter ต้องเหมือนมีแบบว่าเราได้ที่เท่าไหร่ของคณะอะไรเงี้ยซึ่งแบบก็อาจจะไร้สาระนิดนึงเดี๋ยวนี้มันก็คงเปลี่ยนไปหรือว่ามีเป็นUSMLE score ใช่ไหมคะซึ่งตอนนี้ก็คือมันก็ต้องได้เยอะเหมือนกันยกเว้นว่าคุณมีแบบเพื่อนก็มีที่แบบว่าได้น้อยแต่เก่งจริงๆเก่งแต่แบบทำข้อสอบไม่เก่งไม่รู้เป็นอะไรใช่ไหมพวกนี้ก็ต้องอาจจะไปทำแบบ observe อะไรอย่างเงี้ยไปแบบที่สตรองแล้วก็ไปแบบ observe ให้ได้แบบใบ observe อะไรเงี้ยซึ่งก็ตอนนี้เขาก็เป็นอาจารย์อยู่ที่DC อะไรแนวเนี้ยเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสมันไม่ใช่ไม่มี specialty บางอันก็มีผล specialty บางอันก็มีผล medicine family medicine อะไรแบบเนี้ย pediatric อันนี้คือโอเค surgery นี่แบบยากมากแต่ว่าก็มีเพื่อนที่ทำได้เนาะหมอตาหมออเนสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยากแต่ว่าส่วนมากบางทีเขาก็มีไปแล้วก็กลับมาหรือว่าต้องมีจริงๆก็มีเก่งด้วยเป็นอาจารย์ที่โน่นก็เยอะแยะไปที่สำคัญต้องมีคอนเนคชั่นก็เนี่ยแหละอาจารย์ธนาอาจารย์เทพอะไรแบบนี้เนาะไม่ต้องมาหาอาจารย์นันตาก็ได้เพราะเหนื่อยละนะคะหรือว่าอะไรอย่างนี้นะแล้วก็เพราะว่าจริงๆที่เมื่อกี้ถามคำถามว่าแบบจะเอาใครเขียนไปในคอมเมนต์นะคือแบบถ้าเราไม่รู้จักกันมากนะแล้วให้เราเขียนน่ะมันก็ไม่ได้แบบใช่ไหมคะมันแบบแล้ววิธีการขออะไรเงี้ยก็ระวังเหมือนกันอาจารย์คนไทยอย่างเงี้ยแบบมาอยู่ดีๆโทรมาแบบขออาจารย์เอาเบอร์อาจารย์กับบางทีมันคือแบบมีคนถามเหมือนกันว่ารีบไป observe เนี่ยปี 4อะไรเงี้ยมาแล้วอยากไป observe ปี 5อย่างเงี้ยก็ได้มีโอกาสก็ไปแต่ถ้าส่วนตัวคิดว่าจะต้องแบบตอนใกล้ๆก่อนจบก่อนนะคือแบบรีบไปแล้วมันจะยังไงคือมันก็ดีว่าเอาไปเขียนใน CV แต่แบบเขาจำเราไม่ได้หรอกเขาไม่น่าจะจำเราได้คือขนาดว่าเราไป observe ตอนที่นั้นเลยเนาะตอนสมมติเราจบเราแพลนทุกอย่างเนี่ยเราไปตอนนั้นเลยยังโอกาสที่เขาจะจำได้จำไม่ได้ยังมีการไป observe ก็เหมือนเป็น take risk คือถ้าเราทำดีก็มีโอกาสเราได้เข้าโปรแกรมนี้ถ้าเราแบบเผยก็ไม่แน่ก็ดีก็ตัดไปเลยไม่ต้องสมัครโปรแกรมนั้นก็ลองไปรีวิวอันนี้ก็ให้ไปดูแหละแล้วก็เรื่องวีซ่าก็สำคัญนะคะวีซ่าสำคัญตอนนี้คงไม่ค่อยมีปัญหานะเรื่องว่า
ธรรมศาสตร์จะได้ไม่ได้คือจริงๆมันได้อยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้อย่างโปรแกรมของธรรมศาสตร์เองก็เป็น USMLE accredit คือมันมีช่วงหนึ่งที่เนี่ย ECFMG เขาประกาศว่าถ้า medical school ไหนไม่ได้เป็นUSMLE ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะไม่ได้เป็น WFME accreditation เนี่ยจะไม่ได้จะแบบว่าไม่รับและไม่ให้วีซ่าเข้าไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณเนี้ยแล้วก็เรื่องของการอินเทอร์วิวอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องซ้อมแหละก็ต้องซ้อมสอบให้มันได้คะแนนโอเคระดับหนึ่งซ้อมเพราะว่าทำไมสอบมันมีผลเพราะว่าบางโปรแกรมเขาจะตั้งไครทีเรียเช่นว่าถ้าได้คะแนนไม่ถึง 90% ก็ไม่คือใบสมัครคุณก็ตกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันอาจจะง้อเราก็ได้เพราะนั้นก็ไม่แน่เนี่ยเพราะบางโปรแกรมเขาก็มีไครทีเรียแนวนี้แต่วันที่สำคัญคือวันที่สัมภาษณ์ค่ะแล้วก็ matching process การเลือกโปรแกรมก็สำคัญเพราะฉะนั้นมันจะมีที่เราเรียกว่าเป็นเหมือนไทยเฟรนลี่โปรแกรมอย่างเงี้ยมันสำคัญหรือว่าวันที่สัมภาษณ์อย่างเงี้ยใช่ไหมเป็นยังไงเราเพอร์ฟอร์แมนซ์ยังไงอะค่ะมันรู้แหละพอมันไปอะคือโปรแกรมนี้คือเราพูดจาไม่ได้เรื่องเลยเราแบบเข้ากับคนไม่ได้เลยมันก็รู้แหละว่าแบบไม่รอดอะไรเงี้ยแต่บางโปรแกรมอย่างเงี้ยแม้ว่าจริงๆเดิมเราจะแบบไม่ได้เรื่องแต่แบบวันนั้นเรารู้สึกเป็นคนที่พูดจาดีเรื่องเชิญอะไรเงี้ยแล้วก็ที่เราใส่อะไรลงไปในซีวีอ่ะก็ระวังว่าเขาถามแล้วแบบเกิดตอบไม่ได้อย่างเงี้ยก็เสร็จเลยใช่ไหมคะก็ใส่ไปก็เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นหัดเขียนหัดอะไรแหละไม่มีอะไรก็มีซีวีที่ดีมันก็เหมือนเป็นตัวแทนแต่ว่าต้องมีคอนเนคชั่นแล้วก็เรียนรู้ process ต่างๆประมาณนี้แหละนะคะก็ให้กำลังใจแล้วกันนะคะทุกคนว่าในที่จะไปเนาะจริงๆอันนี้มันเหมือนเป็น opening step เป็นแค่ first step แหละแต่ก็เป็น step ที่สำคัญแต่ว่าจริงๆแล้วมันยังมีอีกเยอะมีหลายสเต็ปมากนะคะแต่ว่าก็ยินดีถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรเงี้ยแล้วก็ตัดสินใจเองเพราะว่าเราจะได้ไม่ได้มาบอกว่าจริงๆไม่น่าทำอะไรเงี้ยอย่า regret นะคะแล้วก็เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็อาจจะเป็น destiny แบบหนึ่งนะที่อาจจะทำให้เราได้มีโอกาสไปทำบางอย่างแล้วก็มาพัฒนาประเทศมาทำอะไรบางอย่างมาทำให้ประเทศทำให้ครอบครัวอะไรแบบโอเคมีคำถามไหมคะตอนนี้เขาแบบเป็นแบบไหนอะค่ะอาจารย์ข้อมูลนะคะอย่างเช่นปีนี้เขายังให้ไปไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยยังสัมภาษณ์ยังสมัครได้ปกติไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าต้องผ่านออนไลน์แล้วก็ปีหน้าไม่รู้ว่าปีหน้าเขาจะไม่มัน pass fail ของเป็นสมายเพราะว่ามันมี clinical exam ก็อาจจะเหมือนเขาเลื่อนนะคะใช่เหมือนมีคำถามหนึ่งบอกว่าติดโควิดไม่ได้ไป observe ทำยังไงดีอย่างนี้เหรอคะก็เปลี่ยนแผนนะคะเช่นแบบว่าหรือจะไปอะค่ะใช่ไหมคะเราคงไปถ้ามันไปไม่ได้ก็คงต้องเปลี่ยนแผนเช่นว่าอย่างเช่นเราทำ observe ใช่ไหมคะก็เปลี่ยนมาดูว่าฟิลที่เราทำสมมุติว่าเดิมเราจะไปต่างประเทศเพื่อจะไปเอาใบรับรองใช่ไหมคะเราก็เปลี่ยนเนี่ยค่ะว่าก็เอาคนไทยที่เดี๋ยวนี้ก็มีอาจารย์ที่จบจากอเมริกาก็ตั้งเยอะตั้งแยะใช่ไหมคะก็มาช่วยมาทำวิจัยก็เคยเห็นมาช่วยอาจารย์เขาทำวิจัยมาช่วยดูมา observe กับอาจารย์อะไรแบบนี้นะคะก็จะได้ใบ recommend เหมือนกันเพราะว่าแปลว่าถ้าอย่างนี้ก็แปลว่าเหลือแค่ใบ recommend อาจจะสอบผ่านหมดแล้วถ้ายังไม่ได้สอบก็ฝึกซ้อมต่อไปจนกว่าจะได้พร้อมเขาให้ไปสอบก็ไปสอบแบบนี้
มันคงต้องมีแหละมันก็ถ้ามันอยากให้เราไปประเทศเขาเลยหมายว่าเขาต้องการคนที่ไปทำงานเขาก็ต้องเปิดโอกาสให้เราไปเช่นอาจจะต้องสอบไม่รู้แต่ยาก clinical เพราะว่าปกติ clinical exam มันต้องไปสอบที่ศูนย์ที่ในอเมริกาถ้าแบบสเต็ปอื่นก็สอบไปก่อนได้แต่ว่าถ้า clinical exam ต้องไปสอบก็อาจจะต้องรอแต่เราเองต่างหากรอวัคซีนก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยไปตอนนี้ก็ติดแน่หรือเปล่าไม่รู้ So thank you อาจารย์นันทาแล้วก็อาจารย์ท่านถัดไปก็คืออาจารย์ธนาก็เป็นรองศาสตราจารย์ที่ธรรมศาสตร์แล้วก็เรียนที่ฮาวายแล้วก็เรียนไอดีก็เป็นเลยทราบแต่เขาตอนนี้ปัจจุบันเขาก็เป็นไอดีที่ธรรมศาสตร์ครับก็สวัสดีนะครับน้องๆทุกท่านนะส่วนใหญ่เป็นมาจากนะครับ CICM มีจากที่อื่นไหมครับมีจากสถาบันอื่นไม่โอเคเอา ก็จะเป็นรับประสบการณ์มากกว่าเนาะแล้วก็อาจจะมีส่วนเพิ่มเติมจากของการต่างนะครับก็เอาไลน์ที่จะพูดนะครับก็ประมาณนี้นะครับโกสำคัญมากนะเพราะอาจารย์ตาพูดถึงโกนะครับสำคัญมากแล้วก็การเตรียมตัวตามนี้นะครับโอเคจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนอยากไปเรียนต่างประเทศใช่ไหมครับถ้าไม่อยากไปไม่ได้มาเซสชันนี้นะอันนี้การเรียนต่างประเทศของแพทย์เนี่ยนะครับมันก็มี2แทร็กใหญ่ๆนะจะเป็นแทร็กที่เป็น PhD ก็คือน้องไปทำพรีคลินิกนะครับมันก็ไม่ได้ดูคนไข้แต่จะเป็นพรีคลินิกแล้วก็เป็น PhD ไปซึ่งแทร็กเนี้ยก็คือง่ายหน่อยคือไม่ได้ง่ายในลักษณะแต่ว่ามันไม่ต้องมาผ่านการสอบที่เป็นลักษณะUSMLE นะครับก็สอบอาจจะเป็นสอบโทเฟลโทอีกอะไรก็ว่าไปแล้วก็ไปเรียนแต่ต้องเอาทุนไปเรียนเพราะค่าใช้จ่ายมันแพงอันนี้ก็เป็นแทร็กหนึ่งส่วนแทร็กของ USMLE ก็เป็นแทร็ก clinical สมัยความว่าน้องจะได้มีโอกาสตรวจคนไข้ดูแลคนไข้ในต่างประเทศไปอยู่ใน medical system อีกแบบหนึ่งครับมันก็ต้องเลือกให้ชัดเจนว่าตัวเองอยากไปเรียนเมืองนอกแทร็กไหนเป็นแทร็ก PhD หรือ track ที่เป็น clinical training นะครับอันนี้สำคัญแล้วก็มองตัวเองด้วยว่าตัวเองอยากอยู่ใน setting ไหนอยากจบเป็นแพทย์แล้วอยู่ใน academic setting นะเป็นอาจารย์แพทย์ไหมนะครับซึ่งอันนี้ก็จะดีนะก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศชาตินะครับหรือว่าจะไปทำ private setting นะแล้ววางแผนให้ดีส่วนใหญ่น้องที่จะต่อ PhD จาก PhD เนี่ยมันจะต้องเป็นอาจารย์โรงเรียนแพทย์จะดีนะครับเพราะน้องจะได้มีโอกาสทำวิจัยสอนน้องๆต่อไปในทางลึกนะครับแล้วก็อยากเรียน specialty ไหนอันนี้ต้องวางแผนแต่เนิ่นๆเพราะแต่ละ specialty มีความยากง่าย specialty ไหนก็ตามที่มีเงินได้เงินทำหัตถการแย่งเงินเรียนทุกที่ครับเป็นอเมริกาเหมือนกันน้องลองคิดสภาพว่าเราเป็นมันก็เรียนในบ้านเขาถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาก็มักจะ prefer คนอเมริกันมากกว่าจะเลือกเราถูกไหมครับเหมือนโปรแกรมเทรนนิ่งในเมืองไทยถ้ามีคนลาวเขมรพม่ามาเขาจะ prefer เราคนลาวเขมรพม่ามากกว่าเพราะฉะนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นความยากง่ายตรงนี้ต้องคิดด้วยนะแต่ละ specialty ต้องไปแยกกันนะครับแล้วก็คนท่านอื่นจริงมีนะการเทรนนิ่งในเมืองไทยก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับนะแต่สถาบันโรงเรียนแพทย์หรือเทรนนิ่งที่ธรรมศาสตร์เองเน็ตเนี่ยที่ยกการันตีได้ว่าอาจารย์พร้อมนะยังสตาฟทุกคนเข้มแข็งเพราะฉะนั้นตั้งโกให้ดีๆว่าตัวเองอยากไปต่างประเทศเพราะอะไรนะครับคราวนี้สเต็ปของการสอบนี้ทุกคนคงศึกษามาพอสมควรแล้วนะครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ3สเต็ปนะครับสเต็ป1สเต็ป2 CK สเต็ป2สเต็ป2 CS นะครับพูดสเต็ป1กับ2 CK ก่อนนะครับซึ่งจะเป็น2สเต็ปแรกนะครับนะซึ่งสามารถทำการสอบได้ติวได้เพราะว่าถ้าติวดีนะลงทุนดีๆนะครับขยันทำข้อสอบดีๆน่าจะทำคะแนนได้ดีนะครับมีเปิดให้สอบที่กรุงเทพเพราะเป็นคอมพิวเตอร์เบสนะครับมันสอบกรุงเทพได้นะในเรื่องการเดินทางไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรแต่ว่าราคาค่าสอบนี่ขึ้นเรื่อยๆตอนที่เราสอบประมาณ500-600ต่อสเต็ป
อันนี้มันมีที่เข้าไปดูเว็บไซต์ล่าสุดเมื่อวานเองมันมี international surcharge มาอีกก็ไม่รู้สรุปแล้วล่าสุดเป็น965 เหรียญแต่ไม่แน่ใจอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับน้องไปเช็คในเว็บไซต์นะครับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัดสินใจแล้วจะสอบเคยสอบเสร็จหนึ่งแล้วบ้างนี้ครับน้องปี3 CICM ใครสอบแล้วถ้าจะสอบนะครับนะถ้าจะไปสอบตอนที่ใกล้ๆจบหมอแล้วปัญหามันคือเราจะลืมนะครับเพราะเราจะถูกล้างสมองด้วยความรู้ทางคลินิคอลกับเพราะฉะนั้นน้องต้องเตรียมตัวดีๆเลยถ้าจะสอบเสร็จ1หลังจากจบผบแล้วเนี่ยต้องกลับไปอ่านรีคลินิกใหม่ซึ่งบางคนอาจจะบอกไม่ไหวแล้วคนไม่ชอบมากๆแต่เราก็ต้องไปอ่านนะครับก็จะทำไม่ได้แล้วก็มีเวลาพอในการศึกษานะครับการสอบเนี่ยสอบ1 ครั้งเก็บคะแนน7 ปีเพราะฉะนั้นถ้าสอบแล้วคะแนนห่วยไปเนี่ยมันก็จะติดเป็นตราบาปเวลาสัมภาษณ์ตลอดชีวิตตลอดไม่ตลอดชีวิตตลอด7 ปีเพราะฉะนั้นสอบครั้งแรกให้มันผ่านแล้วมันดีไปเลยเพราะว่าถ้าสอบไม่ผ่านปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นตราบาปเหมือนกันโปรแกรมก็จะมองว่าเราเป็นคนที่ด้อยเทียบกับแอปพลิเคชันคนอื่นนั้นเตรียมตัวให้ดีแล้วสอบให้ผ่านให้คะแนนดีเลยทีเดียวนะครับนะเรื่อง study material เนี่ยนะเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้มันมีเยอะแยะมากมายทั้งโรงเรียนติวคิวปุ๊บ first aid อะไรต่างๆนะสมัยที่เป็นหนังสือต้องนั่งซีล็อกนะซีล็อกตัดแต่อะไรนะซึ่งก็นึกว่าได้แค่สิ่งนิดหน่อยแต่ว่าสมัยนั้นเป็นอย่างนั้นนะสมัยนี้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเชื่อได้เลยเชื่อเลยว่าน้องสามารถเตรียมตัวและทำคะแนนให้ดีได้นะครับลักษณะการสอบยังเป็นแบบเดิมก็คือสอบ1 วันเต็ม8 ชั่วโมงนะครับเป็น7 บล็อกละ60 นาทีนะครับอันนี้รวมพักรวมเบรกด้วยรวมทั้งหมด8 ชั่วโมงแต่ละบล็อกคำถามไม่เกิน40 ข้อแต่ไม่ง่ายนะไม่เกิน40 ข้อนี่ก็คือว่ามึนนะโดยเฉพาะช่วงบ่ายนะจะกินอิ่มมาสอบต่ออีก3 บล็อกที่เหลือนี่แทบจะสมองไม่เหลือละมึนมากนะครับแล้วก็รวมแล้วไม่เกิน280 ข้อนะครับเขาจะมีคำถามวิจัยด้วยนะคำถามบางข้อไม่เอามาคิดเป็นคะแนนนะครับ1 สกอร์เนี่ยนะครับจริงๆมันเรนจ์แต่1 ถึง 300ส่วนใหญ่จะทำได้ประมาณ140 ถึง 250ประมาณนี้โดยค่าเฉลี่ย160นะpassing score 194แต่ผ่านไม่พอถ้าผ่านอย่างเดียวน้องจะไปสู้อะไรก็ได้นะมันก็ต้องได้ไฮโซนะคูณ240 250อย่างเงี้ยนะครับเพราะคะแนนตรงนี้ได้ไปสู้เวลาสัมภาษณ์นะครับสเต็ป2นะสเต็ป1จะเป็นลักษณะของความรู้ทางคลินิกนะฮะโดยสเต็ป2จะเป็นclinical knowledge นะ CICM clinical knowledge ก็เหมือนเดิมนะครับต้องแพลนดีๆนะแต่ว่าอันนี้เราจะได้เปรียบนิดนึงบางคนเนื่องจากเราเพิ่งจบผบใช่ไหมครับตัดสินใจสอบเพราะฉะนั้นความรู้ทางคลินิกเนี่ยมันยังแน่นอยู่ในสมองแล้วมี recent memory ดี remote memory ไม่ได้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นบางคนจะเลือกสอบสเต็ป2 CK ก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเองว่าเราทำคะแนนได้ดีนะแล้วค่อยไปดูสเต็ป2สเต็ป1อีกทีเนาะแต่บางคนดูสเต็ป1ก่อนปรากฏว่าตกเนี้ยหัวใจ ห่อเหี่ยวเท่านี้เลยนะไม่มีกำลังใจสอบสเต็ป2 CK หรอกนั้นก็เป็น strategy ถ้าใครคิดว่าตัวเองพร้อมก็สอบเลย1แล้วก็2 CK แต่ถ้าใครไม่มั่นใจ2 CK ก่อนให้มา1ก็ได้ไปย้อนจับได้ลักษณะการสอบเหมือนเดิมนะครับ one day นะครับแต่ว่าเป็น9 ชั่วโมงนะครับ8 บล็อกเพิ่มเข้าไปอีกเพราะคลินิคมันมีความรู้กว้างเยอะขึ้นนะครับถามก็ไม่เกิน40 ข้อต่อบล็อกนะครับแล้วก็ไม่เกิน318 total นะครับpassing score สูงกว่าสเต็ป1นะครับจะเห็นได้ชัดว่าทุกคนลืมclinical pre-clinical ความรู้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น passing score เลยสูงกว่า209เว้นที่1 ถึง 300โอเคสุดท้ายครับหลังจากน้องสามารถพิชิตสเต็ป1 สเต็ป2 CK ได้แล้วเนี่ยก็จะเป็นสเต็ป2 CS ซึ่งเป็น clinical skill นะครับหลักๆก็คือว่าเขาก็จะเซตเป็นสถานการณ์ผู้ป่วยจำลองที่ต้องเข้าไปในห้องสอบนะครับหลังๆมาพี่แน่ใจว่าเปลี่ยนไปขนาดไหนแต่ว่าตอนที่พี่สอบเนี่ยนะครับสอบทั้งหมด12 ห้องคือ12 คนไข้ครึ่งเช้า6ครึ่งบ่าย6แต่ปรากฏว่าไปดูทีหลังว่าจริงๆแล้วบางห้องเป็นข้อสอบวิจัยกันคือไม่คิดคะแนนครับแต่ต้องทำดีทั้งหมดอ่ะเราต้องคุยกับคนไข้ก็จะมากมายลักษณะหลากหลายนะครับคนก็พูดดีบางคนก็พูดไม่รู้เรื่องนะครับ
รู้เรื่องคือเราฟังไม่รู้เรื่องนะฮะโดยเฉพาะคนแอฟริกันอเมริกันวัยรุ่นเราไปดูน้องดูหนังกันบ่อยๆใช่ไหมฟังยากมากอาจจะไม่เทียบหูไม่ค่อยดีด้วยแต่ว่าฟังยากมากแต่ว่าเวลาสอบเราต้องทำไงเราต้องทำท่าเหมือนฟังเข้าใจไปก่อนเราถามคำถามแรกไปก่อนแล้วตอบถามคำถามนึงไปตอบมาไม่เข้าใจพูดว่าอะไรต้องทำเนียนไปก่อนถามย้อนกลับมาถามคำถามนั้นจะซ้ำเลยเพราะว่าคราวนี้ต้องจับให้ได้ว่าพูดว่าอะไรปรากฏว่านี่ไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมนะครับก็แต่ว่ามันเป็นบางประโยคเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะเป็นข้อสอบในห้องซึ่งสอบกับคนไข้จำลองเป็นซิมูเลเตอร์เป็น standardization นะครับทำเป็นคนไข้มีอาการนู่นนี่นั่นแล้วก็จะให้เรามีการซักประวัติตรวจร่างกายนะครับเขียนโน้ต list of them นะครับบอก management แล้วก็เขียนมีการตรวจโน้ตด้วยแล้วก็จะมีกล้องวงจรปิดดูในห้องอะไร observe เพราะฉะนั้นการให้คะแนนจะค่อนข้าง subjective อยู่เหมือนกันนะถ้าพูดอะไรไปไม่รู้เรื่องลักษณะ relationship ไม่ดีเขาก็จะหักคะแนนได้นะอันนี้ก็จะยากที่สุดละในบรรดาสเต็ปทั้งหมดสำหรับคนไทยนะครับเนื่องจากเราอาจจะไม่ได้คุ้นชินกับภาษาแล้วก็ในแง่ของ environment นะครับค่าสอบก็แพงสุดนะ1,600นี่คือไม่รวมค่าเดินทางไปสอบค่าเครื่องบินค่าที่พักอีกนะครับงั้นจริงๆเอาจริงๆลงทุนหน่อยก็สักมาก็สอบทั้งหมดก็3 แสนนะครับ3 แสนก็ต้องเตรียมเงินด้วยนะแต่ว่าก็ทยอยจ่ายเป็นแต่ละสเต็ปไปครับอันนี้ก็ถามว่าจะฝึกยังไงนะครับเข้าใจว่าในปัจจุบันน่าจะมีศูนย์ฝึกแล้วนะสมัยก่อนนี่ต้องอาศัยอาจารย์ฝรั่งนะก็แต่ของน้องไม่เป็นไรน้องภาษาดีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราต้องฝึกในแง่ของการถามตอบที่เป็น medical question นะครับเกี่ยวกับการตรวจร่างกายที่ต้องพูดให้คล่องแล้วต้องมีการพูดในลักษณะที่ต้องเห็นอกเห็นใจคนไข้ในการ support team คนไข้ตัดกระจกนะเพื่อเพิ่มคะแนนช่วยสอบ1 วันนะหลังจากสอบทั้งหมดนะครับเรียบร้อยนะครับองค์กรที่น้องต้องติดต่อตลอดเวลานะครับเพื่อจนกว่าจะได้เข้าไปเป็น resident เนี่ยนะครับก็คือ CICM ครับนะซึ่งเขาก็จะมีการทุกอย่างสมัครไปผ่านทางเขาหมดนะครับเขาจะออก certification ด้วยว่าน้องสอบผ่านUSMLEครบทุกสเต็ปแล้วนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปเลือกโปรแกรมที่เราต้องการที่เราสนใจนะครับแล้วก็รอเขาเรียก interview การเลือกโปรแกรมเนี่ยนะครับอาจารย์พูดเป็นบางส่วนจริงๆเราจะพยายามเลือกโปรแกรมซึ่งคนไทยส่วนใหญ่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเคยไปสัมภาษณ์หรือเคยไปทำงานแล้วโชว์ผลงานนี่ต้องไปศึกษาอีกทีนะครับว่าโปรแกรมณจุดนั้นน่ะจุดเวลานั้นเนี่ยที่ไหนรับคนไทยบ้างที่ไหนเคยเห็นคนไทยทำงานแล้วรู้สึกว่าappreciate คนไทยเก่งชอบคนไทยซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือฮาวายนะ University of Hawaii จะรับคนไทยอยู่ค่อนข้างสม่ำเสมอทุกปีนะครับแล้วก็ อยากสมัครเยอะเกินไปโดยไม่จำเป็นนะ Internal Medicine โปรแกรมมีทั้งหมดประมาณ 500-600 โปรแกรมให้เลือกสมัครนะค่าใช้จ่ายในการสมัครคิดเป็นต่อโปรแกรมโดยเป็นอัตราก้าวหน้าโดยที่40 โปรแกรมแรกอาจจะค่าสมัครโปรแกรมละ20 เหรียญสมมติ40-80 โปรแกรมค่าสมัคร25 เหรียญเพราะฉะนั้นยิ่งน้องสมัครแบบกวาดไปหมดเพราะกลัวว่าจะไม่โดนเรียกสัมภาษณ์เนี่ยครับค่าใช้จ่ายมันเยอะขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นพยายามโฟกัสนิดนึงว่าจะอยากอยู่ตรงไหนหมายถึงว่าเลือกโปรแกรมที่มันมีโอกาสได้นะครับซึ่งตัวพี่เองเนี่ยสมัครทั้งหมด40 โปรแกรมเยอะไหมมีเยอะนะ40 โปรแกรมนี่ถือว่าน้อยมากเพราะไม่มีเพื่อนในปีเดียวกันสมัคร200 โปรแกรม40 โปรแกรมที่ได้เรียกสัมภาษณ์แค่ประมาณ15ไม่ได้เยอะนะเพราะเราแอบสมัครอันที่แบบเผื่อฟลุกเป็นโปรแกรมดีๆด้วยนะครับก็เราไปศึกษาดูนะเลือกโปรแกรมพยายามเลือกให้อยู่ในช่วงประมาณคือมันจะมีกระจัดเป็น3 ส่วนเนี่ย1 ใน 3 first ranking 1 ใน 3 1 ใน 3 ตรงกลางแล้วก็1 ใน 3 ท้ายๆพยายามให้ได้ประมาณ1 ใน 3ที่เป็น first ranking ของโปรแกรมใน specialty นั้นนะหรือท็อป 100ก็ยังดีนะครับถ้าทำได้นะถ้าทำไม่ได้อยู่ตรงกลางก็ยังพอไหวแต่อย่าพยายามไปอยู่ในโปรแกรมที่เป็น
lower one third มันจะมีท็อกซิกเยอะเพราะเขาจะใช้งานเป็นหลักไม่ค่อยสอนก็เป็นโปรแกรมที่ไม่ดีนะครับต้องพยายามเลือกนิดนึงอันนี้ก็เป็นตั้งแต่ปีประมาณ10 ปีว่า15ไม่ถึง12 ปีที่แล้วนะครับอันนี้คือตอนนั้นสมัครไปประมาณ40ใช่ไหมครับได้สัมภาษณ์15เสร็จไปหมดแล้วว่าจะสัมภาษณ์15โปรแกรมภายใน1เดือนนะตอนนั้นไม่เคยเดินทางตระเวนในต่างประเทศ1เดือนมาก่อนนะครับแต่ว่าก็ลองไปดูปรากฏว่าฮาวายเรียกมาก่อนงั้นสมัยนั้นเนี่ยฮาวายจะ offer pre-match ซึ่งสมัยนี้ไม่มีแล้วนะครับสมัยนี้ไม่มีแล้วนะเพราะว่าเขาต้องการเห็นหน้าเราต้องการให้เราไปพูดภาษาอังกฤษให้ฟังต่อหน้าชัดเจนสมัยก่อนจะมีส่งโปรเฟสเซอร์มาท่านหนึ่งนะครับชื่อ SY แทนเป็นคนสิงคโปร์แต่เป็นโปรเฟสเซอร์ที่นั่นอยู่ที่ฮาวายแล้วก็เขาก็จะมาที่เมืองไทยมาพักผ่อนที่สิงคโปร์บ้านเกิดเนี่ยประมาณนี้แล้วก็จะเรียกสัมภาษณ์คนแอฟริกันในโซนเอเชียที่เขาสนใจพอดีเขาเรียกสัมภาษณ์ก่อนนะครับแล้วก็ offer pre-match ให้ก็เลยก็ accept pre-match ไปก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์อีก14โปรแกรมที่เหลือในช่วง residency นะครับนะอันนี้ก็เลยได้ match ที่ฮาวายนะครับนะทีนี้การเตรียมตัวสัมภาษณ์นะครับก็เพื่อประหยัดงบประมาณนะครับก็ถ้าสมมติได้สัมภาษณ์แล้วก็จัด interview ในวันทริปนะครับแล้วก็how to be professional interviewee เนี่ยทุกคนหาหนังสืออ่านเซิร์ชอินเทอร์เน็ตได้อยู่แล้วแต่งกายสุภาพดูเป็นดูภูมิฐานดู professional นะครับเตรียมคำถามให้เหมาะสมนะครับที่จะเราต้องมีคำถามถามโปรแกรมด้วยนะครับเพื่อแสดงว่าเราสนใจโปรแกรมแล้วก็หลังจากสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็มีการร่อนจดหมายขอบคุณหรือว่าแสดงว่าเราสนใจโปรแกรมเขาอยู่เนี่ยก็ร่อนไปทุกอันแหละร่อนทุกอันนะครับให้เขารู้สึกว่าเราสนใจเขานะครับนะแล้วก็รอวันแมทช์นะครับก็เป็นวันที่ประกาศผลว่าได้หรือไม่ได้ถ้าแมทช์ได้ก็ฉลองถ้าแมทช์ไม่ได้มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า scramble นะ scramble มันก็คือการมันจะมีโปรแกรมบางโปรแกรมที่อาจจะเป็นโปรแกรมที่ดีนะแต่ว่าเขาอันฟิลคือผมก็จะรับ resident ทั้งหมด20คนเขาแมทช์ได้จริงๆแค่18เลยที่วัน2ตำแหน่งถ้าเกิดน้องแมทช์ไม่ได้น้องก็อาจจะมา scramble คือว่ารีบส่งเอกสารต่างๆไปที่โปรแกรมนั้นที่เราไม่เคยสมัครนะครับแล้วเขาก็จะเรียกสัมภาษณ์แบบทางโทรศัพท์ด่วนๆเลยนะครับเราก็อาจจะได้ฟิลลงไปใน2ตำแหน่งนั้นนะครับนะโอเคหลังจากนั้นเนี่ยก็ถ้าแมทช์ได้ปุ๊บก็อันนี้ก็จะมีเรื่องการทำเอกสารวีซ่านี่นั่นเยอะแยะมากมายซึ่งอันนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนี่เป็นภาพรวมนะครับก็เทรนนิ่งในอเมริกาเป็นยังไงนะครับที่เทรนมาresidency internal medicine residency อันนี้3 ปีนะครับอยู่ที่ฮาวายนะครับฮาวายเป็นยังไงน้องก็เคยเห็นน้องไปดูฮาวาย5 Home เคยรู้ไหมซีรีส์ก็อากาศดีมากคนไนซ์แล้วก็เอเชียนเยอะหน้าตาส่วนใหญ่จะเป็น Japanese จะเป็น Japanese American ซึ่งก็เหมือนเราเบลนด์อินเข้าไปนะครับนะอยู่3 ปีนะครับเทรนนิ่งก็ดีนะครับก็มีปี1ปี2ปี3เหมือนเมืองไทยแหละนะครับแล้วก็มีวิชาเลือกค่อนข้างเยอะนะข้อดีของฮาวายคือทุกอย่างใกล้หมดทุกอย่างที่เป็นสิ่งของความสะดวกใกล้หมดนะ5 นาทีวิ่งไปถึงชายหาดนะจากคอนโดที่จากอพาร์ตเมนต์ที่ออกไปวิ่งไปประมาณ5 นาทีก็ไปวิ่งในบีชพาร์คแล้วนะครับอากาศก็บริสุทธิ์นะซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆหมดแล้วก็มีเพื่อนดีๆแล้วสุดท้ายก็เนื่องจากที่แอพพลายไปนักศึกษาที่มีตำแหน่งอาจารย์ที่ศึกษาเลยมีการ MOU กันนะครับก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งเป็น benefit ที่เรามี MOU กับ U Hawaii นะครับกับธรรมศาสตร์ส่งแลกเปลี่ยนนักเรียนกันนะครับนี่ก็ให้ดูเนาะจริงๆนะธรรมชาติถ้าใครชอบทะเลธรรมชาตินะผมเครียดจากโรงพยาบาลแบบทำอะไรไม่ได้เครียดมากนะก็ออกมาแป๊บหนึ่งก็มาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ชายหาดดูวิวภูเขาได้ข้อดีของฮาวายแต่ข้อเสียคือมันเป็นเกาะนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมองว่าการอยู่ติดเกาะมันก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งผมชอบอยู่ในเมนแลนด์มากกว่าสามารถเที่ยวสามารถอะไรได้เยอะกว่านะครับนี่ก็เป็นวิวนะมองไปที่นานิคายบีชนะอันนี้คือฮาเลอาคาร่านะครับที่มาวีนะอันนี้เป็นวิวพอยท์ที่โออาฮูนะครับเห็นภูเขาไฟไดมอนด์เฮดตรงนี้อันนี้ใครเนี่ย
อันนี้เป็นการคอนเฟิร์มว่าอยู่กับอาจารย์นันตราที่ฮาวายจริงนะครับนี่อาจารย์นันตราก็อันนี้ทำบาร์บีคิวที่บีชพาร์คนะครับก็มีความสุขอันนี้นาตาลีวาเล่อันนี้ที่คาวายเกาะคาวายนะครับส่วนพอเป็นเฟลโลชิพนะครับเราก็ต้องหาโปรแกรมที่ดีขึ้นเนื่องจากเราเข้าอยู่ในซิสเต็มแล้วนะครับในเซนซี่แล้วเราจะมีเขาเรียกว่าเราจะมี credential มากขึ้นนะเราจะดูดีมากขึ้นแล้วกับ resident ในซิสเต็มของ US แล้วเพราะฉะนั้น ID Fellowship ก็เลยสามารถเลือกโปรแกรมได้มากขึ้นนะครับเพราะพี่ก็สมัครที่ Rush University ที่ชิคาโกนะครับก็เป็นอีกแบบหนึ่งเลยจากฮาวายมาถึงชิคาโกนะก็มีซีรีส์ทั้งฮาวายและชิคาโกใช่ไหมนะก็เป็นเมืองที่ดังแหละสรุปนะชิคาโกก็เป็นบรรยากาศเมืองก็อีกแบบหนึ่งคนก็จะเคร่งเครียดขึ้นหน่อยหนึ่งไม่เหมือนที่ฮาวายซึ่งสบายตลอดนะครับก็มีโอกาสได้เป็นเฟลโล2 ชั้นปีแล้วก็มีโอกาสได้ทำปอโทด้วยนะครับตอนนี้เฟลโลชิพปีที่3 2 3ก็ได้ปริญญาโทที่สวนจุฬาไปซึ่งก็ดี Today I'm going to be talking about how to shine on your interview day. Since I believe that this is going to be helpful for many of you who are applying for US residency programs, as well as those of you who may be studying in Thailand and continue your training here, because regardless of where you go, you will actually end up doing an interview for your residency position anyway. Just to give a brief interview of a brief introduction of myself. So I think Adantep already told you guys a little bit about me, but I did my high school in Thailand, got a scholarship, and I went to the US after 18. So I did my college for 4 years at Harvard. I studied biochemistry. And after that, I went to medical school at Vanderbilt University for 4 years. So after 8 years of medical training, that's equivalent to the 6 years in Thailand. So after that, I did 1 year of internship in Boston before I did my residency in ophthalmology at University of Wisconsin, and also did my 2 years of fellowship of oculoplastics at University of Michigan. So during this long road of 15 years of training, I did total of 4 medical position interviews. Well, I guess 4 durations of interviews, and I guess more than 30 interviews or 40 interviews total. And also, since I became a faculty at Sirirat Hospital, I also did interviews for residency applicants for ophthalmology here. And I also got to interview some of the applicants while I was a fellow who were applying for the same position where I was training at University of Michigan. So I hope that my experiences doing this many interviews and being an interviewer myself will give you some advice and insights into how to be a good interviewee for your application process. So as many of Ajahn or professors already mentioned about the process of applying for the US residency program. I mean, it's a long road, but interview is definitely one of the key part of getting into that spot where you want to be, right? So it's the final step in the application process. You have a conversation with the program directors and the residents, as well as many faculties who are going to be involved in teaching you there. And it's actually can be called a make or break opportunity, because I know many people who had several interview offers. Like one of my friends had 15 interview offers and didn't match. And I knew someone who had like 3 offers and matched into residency. So it's definitely, where you can shine, because once you pass all those check boxes for the program, I mean, you're basically almost at the same level with all the other applicants who are going to be interviewing with you. So if you can make yourself distinguished apart from other applicants, then that will help you get to that
spot where you want. So this is like a quote that I like. It says, your application gets you in the door, but it's really the interview that helps the program understand whether you make a good match. And so for me, this is how I do my interview preparation. So after all the process, after applying through the SF match or the NRMP match, you get the interview invitation, right, through the email, like the other Ajahn told you. So have your calendar ready. Make sure you call or email the program as soon as possible once you receive that offer, to pick the dates that are available, because usually this is first come, first serve. And if you're like delayed, sometimes the dates that are available that they send to you already gone. So you want to make sure you act fast. And usually my tips are try to schedule the interviews for your most desirable programs a bit later in the process, because then you get to kind of practice with other programs that may be less desirable for you, or that's kind of depends on your personal preference, right? And then make sure you plan your travel smartly. I know many people would have only certain duration that you can travel in the US for an interview, but my advice is to try not to do too many back-to-back interviews, meaning like, one day at one place and then the next day at the other place, or like 3-4 days in a row, for example. Because I had a friend who did that, and it really kind of drained your energy. And by the time you get to the fourth, or like the third or the fourth interview, you basically kind of lost your energy on the day that you interview, and that just doesn't look very good on you. And for my tips for preparing for an interview, usually, I found this website from U of M or University of Michigan that I train kind of helpful. So I kind of picked their advice here because I like the way they kind of framed it. So it says, be prepared, be conversational, but I added the big but concise, like don't talk too much that is not relevant, okay? Be cautious, be polished, and be proactive. So the first one, be prepared. I think this is like the most important thing that you can do for your interview to make you shine on your interview day. Because before anything else, preparation is the key to success, like Alexander Graham Bell has stated. So how do I prepare for my interview? First, I do a lot of research about the programs that I applied. Sometimes you don't have a lot of time to look through these programs when you were applying, but once you already submitted your application, make sure you actually do a lot of research on the programs that you applied before you went to interview, or like at least once you get the offer, make sure you've done a lot of research. So how do I do research? Definitely every program or almost every program will have a website. So you can go on their website looking at what their curriculum is, who are their faculties, what are the faculty interests. Sometimes I even read up the faculty papers, the ones that I know I will be interviewing with, so that I know their interest. There's also this website called studentdoctor.net that I found very helpful for me during my interview process. There's a forum where people come and post about the advice on what to look for in this program, what are the pros and cons. So you can go and look it up. Also, if you know anyone who had trained there or are the current residents there, then you can also email them and ask them or call them up, to see if you can ask for the information about the program before you actually get there. These are the things that I kind of listed for myself, what to ask. Also, very importantly, and a lot of people actually kind of drop this because,
I just do a lot of research on the program, but then, whatever you wrote on your CV or personal statement, make sure you kind of know it by heart, know the detail very well, like what project you did or what kind of research you did. Make sure you know it to the detail, like whatever paper that you've published, you're going to have to read it through before you go on your interview, because sometimes you forget a lot of details, and some of the interviewers will actually ask you about them, and if you don't seem to know the details about yourself, it looks really bad upon you. So make sure you really, really know what you wrote in your application package. And these are the list of common interview questions that I prepare beforehand before I go on the interview trail. So I list a bunch of the ones that I've encountered a lot during my interview trails. Like, it's about who, so like who you are, tell them about yourself. Make sure you prepare like a very concise paragraph of who you are, what your interests are. And they always ask kind of why you want to go into this subspecialty. What is the area of this subspecialty that you're interested in? You're going into internal medicine and you have certain subspecialty that you are interested in, and you want to be able to back it up, like why you like it. Know what your short-term and long-term goals. If you do research, make sure you know about your research or the fields that you do research in. And then sometimes I get asked about what is the achievement that I'm most proud of. So kind of think it through first. I mean, you don't have to like rehearse and memorize every single thing about your answer. I think that's to rehearse also, but make sure you know kind of have an idea of what to say when you encounter these questions. Some of the questions can be challenging because they want to kind of see what your reaction is, and something like, what are the most challenging situations that you face during your medical school training, or what's the most difficult patient that you found or treated or experienced in life that you found difficult. So these are the things that if you don't have it kind of thought through beforehand, you can get stuck with these kind of questions for a while. It's not like you're like taking too much time thinking about what to answer, so make sure you have thought through these questions, kind of what your answer would be. And they always ask you at the end, like, do you have any questions for us? Don't say no, because that's a bad answer. Make sure you say yes, and then you have to ask them more questions about their programs, and I'll talk about that later in a little bit. There are different ways that you can practice interviewing, and my tips for practicing is that, if you have someone that, like your advisor or a faculty member that you trust and you feel comfortable with, you can ask them to kind of mentor you through once. I had an advisor during my medical school who was an ophthalmologist. She actually like videotaped me interviewing with her. And then she gave me that video clip of myself after I interviewed with her. And she told me what were my weaknesses in terms of like even my eye contact, my body language, things that I should be avoiding or should be doing more. So these are certain things that sometimes you don't realize that you were actually doing while you're interviewing, when you're like kind of stressed or you're panicking, so make sure you see yourself also before you go on the real thing. And if you have friends who are willing to help you kind of talk through practicing interviews, that would be helpful too. Make sure you get your dress ready before the interview trail. For me, since I'm a female interviewee, I can give you some tips about, what to do. So for us, I would say not too much makeup. Like, don't dress up like you're going to
like a wedding or something. That's just a little too much. I mean, you can put on some makeup, but don't overdo it. Pants are okay. Like I'm just showing you one of my interview pants and suits here, so you can have an idea. Make sure you wear comfortable shoes. That's like the most important thing. Like don't wear like high heels that gonna kill you by the end of the day. And no brand name purse, because like if you bring your Chanel on your interview trip, that's just look a little bit too much, I would say. And for men, I think that's easier. Make sure you just wear your nice suit and like a polite color of ties. Don't be too adventurous about the colors. For an interview, so after you be prepared, right? Be conversational, like on the real day. So be conversational but concise. Make sure you can carry on a casual conversation in a professional context. Smile, relax, keep an eye contact, make it natural, like try not to over rehearse, as I said before, and keep it to the point. Make sure it's concise. Be cautious. This is actually very important. I've heard a lot of stories about people who are like nice to only the faculties or the interviewers, but they're not nice. Like even when you make a phone call, they're not nice to like the administrative staffs, and that actually goes into your file. So like, because the program wants to make sure they get someone who's going to work well with everyone on the team. So they actually watch every steps of yours from the moment you enter the door, or like even when you call the admin staff for scheduling the interview dates, because I've heard stories from the administrative staffs about applicants who are not very nice, and that goes onto your file. So make sure your interaction to every one of them are being thought through. Okay, so make sure you polished. So I think this is kind of go along with, you know, when you prepare, make sure you're well dressed, get some rest before your interview, have good postures, and because you know the interviewer will want to pick someone who you know would be a good legacy for their program, would be a good representative of their programs. You know, when you're interacting with their patients, right? The patient will make a snap judgment of who you are, whether you're going to be competent and caring physician or person from the first impression. It's the same way with the interviewer. They, you know, want to make sure that you carry that vibe. So be confident, but not too overly confident also. And the last thing is to be proactive. How do you be proactive? It's time to show your interest and enthusiasm in the program by, you know, making sure you know what to ask when they ask you, okay, do you have any more questions to ask us? So make sure that counts into your interview also. Like you can ask them about the match rates, ask about the faculty and the resident interaction if they have good rapport. What are the program strengths and weaknesses? I think that's a fair questions to ask. Or like what are the research projects that are required during residency, or what are the research opportunities or the topics that you're interested in? If you looked it up already, like about that faculty's interest in research, you can talk about that. And then I think one of the things that I like to ask is also, what are the changes in the program that, or the department that you anticipate to happen during my time of training, which is, you know, in the next 3-4 years, right? So because there's always changes, you know, going on with the training program, curriculum, faculty, like the dean leaving, the department head leaving, or a new one coming. So that's fair to ask. So after you're done with the interview, so this is the aftermath. Like someone already said, always write a thank you note because it's a common courtesy to show your appreciation for their time. Nowadays, I think most people do an email because it's quick. You usually get a reply from a recipient,
And if you're going to do an email or pick to do an email, make sure you do it within 24 hours after you interview. This is like kind of the first round of the thank you for your time kind of thing. If some people prefer a handwritten letter or card, I actually did some during my medical school and residency interview trails. For fellowship, I kind of dropped that because I think that just takes too much effort and time. But some people really like it because it shows that you're very appreciative and it's very personal. And you can do that too. Some people choose to do both. I mean, just make sure, don't overkill it sometimes. And then in the end, before the match date, the rank list submission, I think there's like a deadline that you can submit your rank list. Sometimes I send another email to the program that I'm ranking number 1 or 2 to say to them that, oh, I'm ranking you like my top choice, and hopefully you'll still consider me, blah, blah, blah. So I think that may be helpful too. So the last thing, when I finish interviewing, I always kind of list down the things that I considered, the information that I got during my interview day. So I always ask them whether the residents are happy. I kind of see if I would fit in with the resident groups there. If there's procedural numbers, whether you get a primary versus assistant in terms of surgical fields or medical fields. I guess you can also ask about the procedural, but maybe less important, I guess. The fellowship and job placement, I think this is always a fair question. And if you're interested in going on fellowship training, I think this will play a big role in terms of your decision where to go, right? Faculty mentoring program system, the location of the program, whether it's academic or community oriented, call, how often you're on call, research, I already said. And then hospitals, if you're covering more than one hospital, you can factor that into your decision whether to run program high or low. So this is kind of the things that I listed to myself after I finished interviewing at one program, and I put in a table and I compare between each program that I went on an interview trail. And in the end, this is how I kind of gather my information and put into the rank list for myself. I guess my final thoughts is, interview is a very important step at getting yourself a spot in the program. So make sure you do well, do your research, take your time to prepare, and give yourself every advantage to make the most out of your opportunities to interview. Good luck, everyone. And if anyone has questions about, how to apply for minor subspecialties like ophthalmology or something else like anesthesia, radiology, I'm happy to help answer some of the questions. Sorry, I think the microphone didn't come up. Oh, so anyone have any questions from the chat? Anyone at home or okay. Too fast. Sorry. Well, thank you very much for your great presentation. But by the way, this year, because of COVID, the interview process is going online. So could I ask for your suggestions for any tips for the online interview? Sorry, the noise kind of echoed and I couldn't hear very well. So the question is, any recommendations for this year because it is going to be online? The
with COVID-19. So any recommendations for people doing an online interview? I would say an online interview can be interesting for both the interviewers and the interviewee, but it's still, I think, similar in terms of how you prepare for the interview. You wanna well dress, and maybe the upper half will dress at least. And then just prepare for the questions. I heard that some of the programs will kind of show you around on the video call, right? Like they will show you the location, the clinics, and get you to talk to some of the residents there. So I think it's still kind of the same in terms of information that you can gather. Maybe not so much of the real life physical visual experience, but I think you probably have to do more research even, asking people before or after the interviews. You can even ask the residents for contacts, like an email, to maybe send them more questions if you have any after. I think that would be my advice. Still prepared. So I think this year with COVID-19, there has been, at least in ENT, so I am ENT, so ENT is pretty competitive, like ophthalmology is, dermatology in the US, orthopedics, plastic surgery. What I've seen this year is that they have had like webinars. They've hosted webinars for students, and I assume they show you around the hospital. They've had it where you go to like a conference online, so they make the conference that they have in the morning online, so you know what it would be like to be a resident there. So I think especially this year, it's important to look at program social media accounts, their Twitter, their Facebook, because they like to advertise these things on those mediums because it's going to obviously be different this year. But back to what Imkwan said, I think it's very important in interviews. And again, this, and I'll go a little bit into this when I do my talk. It's very different from Thailand. It's completely different. I know you guys probably interviewed, I don't know, when you're an intern and stuff like that. It's completely different. When I am here at Thammasat and they interview residents, it makes me uncomfortable sometimes, because I'm just like, I don't know what you're like everybody is in there like เขาใส่ชุดแบบนั้นแบบชุดอินเทอร์เขาไปสัมภาษณ์แล้วก็ชุดอินเทอร์แล้วเขาก็บอกผมเป็นลูกที่สองของพ่อแม่แบบ it's not the same because it's very structured. It's like, my name is so and so, I have 2 brothers. It's like very structured, so it's very it's very different, and so there's no reason to say that it's bad or worse, but it's completely different. And so I think with interview, you really have to prepare yourself to know that. So if you go there and you're like, my name is so and so, I am from Bangkok, and I have 2 brothers, they're gonna be like, this person's weird. คือเขาจะบอกว่าคนนี้มันแปลกอะทำไมเขาก็ต้องเข้าไปในห้องแล้วก็บอกว่าพ่อแม่ทำอันนี้แล้วก็มีแบบพี่น้องอะ no one cares, because it's completely different. So I think you have to, it is American style. So I think getting comfortable with American style is because, like, Adantana said, it's like you going to their country, then you kind of have to adapt to their culture. So if I come here and interview and I act very American, it's going to make people uncomfortable. Maybe so it goes both ways. So I think you have to prepare yourself to know that it's different, and also I think with interview, like Kim Kwon said, they want to get to know you as an individual, and I think it's
especially for subspecialty, because there's so few spots. You know, internal medicine is going to have, there's a little bit of more freedom. And what I mean by that is for subspecialty, you know, they only accept, if you're say ENT or ophthalmology, there's maybe 2 residents, 3 residents a year. So if, you know, total is only 10 people, they know that they can't risk getting a bad person. คือทางเขาหลักคนที่มันแบบแปลกๆเข้ามามัน residency is just going to มันจะเละหรือเปล่าเดนคนนี้ก็ทำไม่ได้เดนคนนี้มันแปลก but if it's maybe somewhere that has big residency and you have multiple spots then okay but he can like just he's not going to cause too much of an issue if we get him you know does that make sense but you have that I don't know like you have leeway for something to happen so I think a lot of what people said is very important because you have to know yourself you have to know if you say you did research on cardiology you need to know what your results said you need to understand what you did because if you just know the very basics and they ask you a question, then it looks like you either lied on the application or you weren't really involved to understand what you were doing. Right. They can tell, and sometimes they really dig through. Yeah, so that I've seen people like failed these questions. Exactly, and you know, the other thing I think is important with interview is sometimes you have to find something, you have to know yourself enough that you have to know what makes you stand out. Okay, if you guys, you know, I'm just for example, so say there's 5 of you right here that are going to interview this year and say 5 of you go to the University of Hawaii, right? They're not going to choose all 5 of you, but maybe not. They're going to say, okay, we're going to leave 1 spot for a Thai person. Maybe, I don't know. You know, I'm just saying that's how it's going to be. It's a little bit superficial, but sometimes it's not fair, it's not whatever. But they, you know, if they have 5 of you come and interview, they have to find someone who they're going to remember, right? If I interview 100 people today online, I'm going to remember maybe 50%. So when I talk to them, I'm like, oh, that's the person that did this, or that's the person that did that. So even if it's something, you know, about your life that is significant, you know, I don't know, but you know what I mean. Like you have to have something that stands out. Right. And I heard this year they're actually interviewing more applicants because it's an online platform. So it's like less expensive for them to do. So they're actually extending more invitations out. So exactly what offset is like, so if it's online, you have more competition, right? Because they don't have to, so it's not like here, you know, here, if we invite someone to interview, it's like, they come for like 30 minutes and sit in a room full of ajahn, and they just ask them a bunch of questions and then they leave. There it's a whole day, you know, it'd be like, you have to go out to dinner with them at night, and the residents are going to see, is this person normal or is this person not normal? Is this person somebody that I can work with? Because again, this is a different culture than it is here. You know, there, if you go and interview and you meet the resident and the resident says that person's bad, they will go and tell their program director, like one said, if you're mean to Juan right here, she's going to go and tell them, but in Thailand that would never, she's not going to go and tell the program director, she's not going to go and tell Ajahn about, but in there they will go because it's more like
we're all a little bit more equal. In Thailand, it's a hierarchical system, but if the residents see that this person is weird, this person doesn't talk, this person is not nice, they will go and say, I don't want to work with them for the next 3 years. And they have a say in it because what does the resident do? Everything. I mean, the resident basically becomes their secretary. And, I guess in Thailand it's similar, but, right, you do all the paperwork, right? And then you have to learn, and then you do all the paperwork, you have to call people, I used to have to just call patients because, like the professor did like a rhinoplasty, a nose job. I'd have to call them and be like, how are you today? Like just, that's my job, So it's these little things. Any more questions about interviewing? Okay, so thank you, Ajahn Kumphan. And then, so the next part, I'll just do a short, I have a short talk, and then we'll just go into practice. If anybody wants to practice what we've done in the past, as we try to kind of do, I think the best, especially for those who are here, if you're going to apply this year, I think it's important to practice. And I don't think that, like some people are like, I have a bad accent and it's not, I don't think that's what matters. What matters is that you can communicate well and that you can adapt yourself to what people are asking. Okay, so in the past we've had done this for 5 years now. We had somebody and his English was not strong, but he managed. And he told me that when he did, CS or CS, the clinical skills, all he did was memorize it. He just memorized everything so that when they asked, he just knew what to say, even though maybe he didn't really know what they were asking. But I was very impressed because he invested all this time to just memorize, and he made it, and now he's a resident there. So I think all these things are good tips that people should take with them. So I'll go into. So a little bit about myself. So I'll give you a little bit about myself because my perspective is going to be completely different from probably anybody in Thailand that you will meet. Because number one, I did not even grow up in Thailand. I mean, came here all the time, but I did not grow up in Thailand. And I went to school, and again, I went to school I didn't go to a lot of people just assume that I'm oh, he went to some fancy high school, and then he's probably those international kids or whatever, and just has. So I went to, and then I went to just a regular high school in a very small town in the U.S. And my mom was a pediatrician. My mom, so, and then she became a pediatrician in the U.S. And so I grew up in a small town, and then I went to, in the United States, you have to do college first. So you have to get a bachelor's degree. And I think July, they're doing the same thing, which whether or not that's going to work in Thailand is a whole different issue. But you have to understand, the reason I think it's important to understand, because you know what your people from an American standpoint have been through. It's completely different, okay? So it's important to know that, it's not there, you go to college, right? And I think one of the difference between medical students in Thailand and medical students in the US is medical students in the US have already went to college, right? So they're older. So
to be honest, have to be a little bit more mature. You know, here they come straight from high school, so you're just 18 and you're already on your way to become a doctor. So in my class, in medical school, again, another thing that I think is different is that you have people who went to medical school in their 40s. คือเขาไปเป็นทนายแล้วเขาไปเป็นอะไรสักอย่างผมสุดท้ายเขาอยากเป็นแพทย์ and they go into medical school when they're already 40. Like they have kids. It's a lot different. So I think it's important to understand because I think it gives you an idea of what they're like, you know, and it is different, and it's just a different perspective. So my key thing is different. I never say it's better. I never say it's worse. And that's a big thing I think is very important because and it goes both ways. When I came back to Thailand, some people would like, เขาจบแพทย์ที่อเมริกาเพราะเขาไม่รู้ว่าแบบการตรวจคนไข้มันเป็นยังไง which is false. That's not true. Like they just say that, oh, they go to medical school in the US, so they don't really deal with patients. And I think again, you have to understand that you can't have that. It's one thing you have to be confident when you go on an interview and when you go to the US, but you cannot be I don't know what the word, it's not snobby, but you can't look down on people. You can't look down on people who are different from you. And that's a big thing that I think goes for whatever, because even when I came here, some people would say, oh, he just thinks he's better than everybody because he is from America, which I don't. But it's different, and you need to understand that because that will shine when you talk to other people. And I think that's important. So what do U.S. students do? Okay, so again, we go to college, we go to medical school, and then residency training is 3 to 7 years. So there's no maybe you just go on to medical school. I'm sorry, residency, because you cannot function as a GP. In the United States system, you cannot function as a GP and practice medicine. So after that, you can see the different specialties, and then you have fellowship. Okay. Medical school is broken up into 4 years, and then you have preclinical and then clinical. So the last 2 years they go to the ward, all right? And then you have to take step 1 after, I believe, year 2, and then you have to take step 2 after year 3, and then you have to take step 2 CS before you graduate, and then they take step 3 as an intern. Intern just means first year out of medical school, right? So intern doesn't mean you rotate through all the specialties like it does here. So there's also news that step 1, they might make pass-fail. So many questions have come up. Do you think that's going to be a benefit for Thai people or not a benefit? I think if they make step 1 pass-fail, it might be negative in regards to, because that's what makes Thai students stand out if they get a 90-something percentile, right? And I probably was in the group like there's some people who maybe don't take exams very well. Like I don't think I was a person who took exams well. I just had about average. And going into something like competitive was difficult. You know, things like ophthalmology, it might be difficult if you only have X amount of interviews. So I applied a lot when I applied. But that again I graduated in 12 years ago. Yeah. Anyway, so this just goes over, some of you guys have already went through all the steps, so I won't go into that. For students who haven't done the step, and I think a lot of this is especially for our students who are in their first year, second year, third year, QBank gives you a good idea of what the actual testing is like. And also the MBME, they have practice computer tests that you can take, and that can give you a score, and that score can usually predict what your score will be. And you just have to pay like $60 US.
Okay. Again, there's all these, Kaplan and whatever. When I was a med student, I didn't take it. I just studied by myself because these things cost a lot of money. And basically you just have to know the information. I don't think they don't have like a secret they give you. This is, this used to be my schedule. Like I would wake up and just do all this all day because there you midterm, you just have to study before, then you take it by yourself. And really, I don't think I learned there. It's not like here. I think a lot of it's mandatory. You have to go to class, but there, I didn't go to class a lot. I just studied in the library by myself. So if you look at the match rate, again, the important thing is for you guys, if you look, the total number of applicants continues to increase, but the number of PGY1 postgraduate year numbers don't necessarily increase the same. So there's still a gap, okay? So it's important to know you still have US citizens who graduate abroad and non-US citizens who also graduate abroad. And I think if you're a US citizen that graduates abroad, you have less, I don't think you have more. Because if you know in the US, and there's the Caribbean, everybody knows คือมันอยู่แถวใต้อะแบบคนที่เข้าแพทย์ไม่ได้เขาจะไปเรียนที่นู่นอะแต่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นฝรั่งก็ไปเรียนแล้วก็กลับมา they're going to be in that group. So that, they have a difficult time as well because when they apply, it looks like that you couldn't get into medical school in the US. So again, I think one thing that I think is a little bit better, I think there is less I think people have the opportunity to work hard and get to a goal, as opposed to sometimes here, we're still very small and it's a small group. คือบางคนเขาก็มีเส้น and sometimes that's not fair. Andอันนี้คือแบบที่เป็นคนที่พูดตรงไปตรงมา so that's why some people don't like when I say things, but I am just very straightforward. And that's another thing that, people are like, I don't talk around in circles. What I tell you, what I personally think is fact. So I think, there have been instances, some people will say, you have to go and do, there's a lot of programs that will take a large amount of Thai applicants. But you also should know that, there are students and people who have sat in your position that then went on to Stanford internal medicine or went on to ophthalmology. There's someone that went to ophthalmology. There's somebody that went to plastic surgery, So there are people that break out of the mold that other people may have set. So, and I think that makes it possible. And I think a lot of those people invested time. They did research at X amount of place. They helped publish papers at this place so that they could get their foot in the door. And I think that shows that you have an opportunity that you may not, might even have more difficult time here, And again, I'm being completely straightforward. I see medical students and one person got into ophthalmology and I was like, how did you get into ophthalmology? They have a connection. That's how, unfortunately, sometimes that's how it works. So this is the top specialties that they released from last year's match in terms of people who are going into residency who are foreign medical graduates, which would be you guys. Okay, so again, internal medicine, family medicine, categorical. I'm sure you guys know there's categorical and preliminary. Categorical means you complete the whole training and become X. And preliminary means, so say if you go into ophthalmology, you can be a preliminary in internal medicine for 1 year, and then you do ophthalmology for, I believe it's 3 years. But it also can mean preliminary for people who do not match.
And nowadays, which is different from what Ajahn Nandra has said in Ajahn Tana, they don't have scramble. There's no more scrambling. They call it soap. So you have to, after you know, so this is how it works in the US, everybody and every medical student in the United States knows at the same time whether or not they match. And then they have that week, 3 days, to figure out if they can go to a place that has an open spot. I will tell you, so there are people who did preliminary. So again, this is my experience. So I step 2 CS, the clinical skills, that was implemented mainly for foreign medical graduates because the concern was there was a lot of medical graduates who gained residency spots and เขาก็ศึกษาไม่ได้อะแต่เขาก็แบบเด่นๆนะ And I know from experience because when I went to medical school, I went to Texas Tech. Texas Tech has a lot of, actually has a lot of Thai residents go to Texas Tech because the dean is friends with a Thai doctor. The dean of the medical school is close with the Thai doctor. I will tell you, and when I went to medical school, I had no idea. The only reason I went to that medical school because that's the medical school I got in. And แบบที่นู่นมันเป็นโรงเรียนแพทย์ของรัฐเพราะฉะนั้นมันจะถูกกว่าแบบพวกเอกชน So I went there because it was cheaper and because I lived in Texas. But part of the reason maybe that it gets a lot of foreign medical graduates, it's not because they are weak or anything. I think it's because คือมันก็อยู่บ้านนอกอะคือแบบ Lubbock is like in the desert and there's just a college คือมันมีมหาลัยอยู่ตรงนั้นนะแต่นอกจากมันเป็นแบบแค่ฝรั่งหมดเลยฝรั่งบ้านนอก like cowboys and stuff like so the only people that you usually there are people who like it's very country people. So some people who like, I can't live there, I have to live in the city, I have to live in New York, I have to live in Chicago or something like that. That's why sometimes they have higher incidence of getting foreign graduates. So when I was a medical student, you do your clinical years, you can do them at Lubbock and sometimes they send you to another place. So I got sent to the other place เหมือนแบบที่ธรรมศาสตร์เขาส่งไปที่แบบสระบุรี You have to go there, and so it even is more country. And they accepted a lot of foreign graduates into their residency. So when you're a medical student, you're usually with the residents all the time. And so in internal medicine and family medicine, 80% of the residents were คนต่างชาติ. And sometimes, and a lot of these people were very strong doctors from like, I remember one was from China, he was like a pediatric surgeon. And then คือสุดท้ายเขาก็ย้ายไปอยู่ที่บ้านนอกที่อเมริกาแล้วก็เป็นแบบเด็กหมอเด็ก But he's probably like super smart. But แบบเขาก็แบบสื่อสารมันก็เขาก็แบบ it's difficult คือเขาก็สื่อสารมันไม่ค่อยได้อะแต่สุดท้ายอะมันเขาก็คงผ่านได้ระดับหนึ่งนะแต่อันนั้นเป็นเหตุผลที่เขาบังคับให้ทุกคนก็ต้องผ่าน CS. But even in my experience, CS, I had people in my medical school class who did not pass and retake it, and these are Americans. And part of that is because they just didn't take it seriously, right? Because you have to interact with the patient. So if you look at this was, you can see for specialty for non-US citizen international medical graduates, you can see the numbers that match. So this was last year, right? So you can see, anesthesiology is still a competitive specialty, but you see majority is in internal medicine, right? And you can go through, and this is all online that they have available. In foreign trained physicians, you can see
the numbers over the years. So the numbers have stayed relatively the same. And then you have matched and unmatched, right? So non-US citizens, so you guys would, for the most part, be in this group. So you can see the total number of applicants is around 7,000 and the number who matched and did not match. So when I was an intern, I had to do intern in general surgery. And we had preliminary, and I remember one preliminary was from India. And she was an anesthesiologist in India and did not match into anesthesiology in the US. So she did an intern year in general surgery. In general surgery, probably similar to here, it's hard. It's harder than, it's considered the worst, but it's just like, and, like professors aren't nice, like there's a lot of yelling involved, but she stayed, and then she ended up, she was a preliminary. So preliminary means that you only stay 1 year. You only have 1 year contract. And then she was able to get a spot at that same place for the following year. So again, these are examples of how it can work out, Also, when I was applying to residency, there was a person from India who was already an ENT in India, and then came and did a fellowship in pediatric ENT in the US, and now wanted to be like board certified in the US, and applied into residency and didn't get in. And she's already, an ENT. And then what she ended up doing was somehow with her fellowship, she then was able to be like a doctor in a rural area for some time and then be full on ENT without repeating her training. So again, there are examples of ways you can make it happen. But again, that also depends on whether or not the training you have has already passed WFME. Okay. So the match rate differs. Okay. Again, something else that people in Thailand may not be familiar with is they have DOs in the US. Has anyone heard of DO? DO is Doctor of Osteopathic Medicine. คือเขาเรียนแพทย์แต่มันต่างกันเขาไม่ได้ถือว่าเป็น MD เขาถือว่าเป็น DO แต่ DO มันจะ some people might see as a different tier, butเขาเรียนทางด้านแบบ physical medicine as well, like holistic medicine, and they sometimes in residency training they do the same thing as they can get into an MD training program because there's both MD training and DO training, so it's different. But for the most part for you guys it's going to be all MD training because I think DO is completely different subset. But you can see that it differs. So it's going to be MD seniors, and then it's DO seniors, meaning like their last year. And then you can see US international medical graduates and non-US international medical graduates. It's really not that different if you look at the scale, right? So these are the choices by specialty. For all international medical graduates, then you can see the mean scores, right? And the percentage you did certain other things. And again, some people are, if you want to do research, what do you have to do? You have to do, I think the benefit of doing research is if you can publish something. Because if you can publish something, they are able to search it. If you just say, like, I did research on X, Y, and Z, and there's no physical proof of it, then it doesn't exist. And I will also say that, they talked about what's the good and bad about. I think there is a benefit, when you do research, it's a little bit different. People in Thailand do great research, but sometimes it doesn't get recognized. And the reason because of that is because all of those publishers are there.
Because, for example, I did, we have to do research when I was a resident. You had to do, you just had to publish. And when some of the studies คือมันตรงไปคือแบบมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มันก็ตีดี and I come to Thailand and I do the same study มันก็ตีพิมพ์ลำบาก even though it's the same thing but it's just in Thai people because and I had friends of mine come to Thailand and did this course and he's on the you can be on the of some editorial board and he says yeah but why does what you do in Thailand doesn't have any impact on what people in the world which is a little bit about then why is it something that happens in the US translate for the rest of the world but so again I think that has to deal with who's publishing, who's the editor and stuff like that. So the application, again, so all of this is just numbers. And like Ajahn said, sometimes they just set a score, okay? And then afterwards is interview, and again, interview, and if anyone wants to practice that, we can do that. But again, I think you really have to show your personality, and you have to make people remember you. Because otherwise, there's so many like you, and you have to find a way that they can remember who and I also will tell you that this is again my experience that I think is different. In Thailand, it's very it is where you went to medical school, right? ดุลารุ่นเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนแบบแม่ my mom always tells people I'm ศิริราชรุ่น I don't know if you go into an interview with that perception it will not work because if you go to the US nobody in the general medical profession doesn't know that Dula Hamasad, which one you think is the number one. And if you go in there, because the same people, no one there goes and I finished Harvard. Nobody cares. If you go to interview and I finished Harvard Medical School, they're gonna think you're just odd. Because nobody, that's bragging. And so I think, if you look at the match list, even I believe last year there was somebody from Burapa in Korea. So it doesn't, you have to get past the whole I don't it doesn't matter. Because they don't know the difference. What they do know is you're from Thailand. And maybe if they have experience from having a medical student from your same school, they know that, okay, whatever, this, we have an experience. But if you've already gotten to the interview process, your score was high enough to get to that point. So it doesn't matter if you don't Burapa or if you don't Siddhartha. Your score shows that you know enough information about medicine that you deserve to be an interviewee. Because I guarantee you, nobody, how many let's have that person. No, I can assure you no one is over there doing it. Okay? This is also important. You can look at this information for each of your places that you apply. It becomes very important for J1. J1 becomes important because you need to know if they do accept this. I had a friend of mine who was my roommate. He was from Pakistan, and he graduated from medical school in Pakistan, and he was very smart, and then he did we were interns in general surgery, and he always wanted to be a plastic surgeon, which is very hard to get into. And he ended up getting into it. Meaning he ended up getting a research position and spent 2 years in research, and then he finished
plastic surgery at Johns Hopkins. So the reason I say these things because there's always a way if you really persevere. So one of the things that again I think is a little bit different in Thailand we have maybe similar, but community versus a university hospital. Community again is not attached to a school of medicine, right? So there are pros and negatives for each. With a university hospital, if you go to Hawaii as a university hospital, they're going to have all the subspecialties, typically, all the residency trainings, right? So, but if you go to a community hospital, you may not primarily will have, family medicine, internal medicine, general surgery maybe at most. Okay, so it might impact your difference. So if you are an ER resident training in a community hospital, you might do more than the person. It's the same thing, right? If ใช้ทุนที่ธรรมศาสตร์มันต่างกับใช้ทุนที่แบบต่างจังหวัด right? Because here there's so many people, you can't do something, you just call somebody. There's somebody there. The same thing. So a community hospital, if you're in a community hospital or you're in a large medical center, say you're the resident in the emergency room, that they would call all the time ENT to pack a nose. But if you're in a community, there's no ENT resident to call, they just pack the nose, right? So you're going to have a different experience. But you also might have, less name recognition, you might have less if you want to go on to fellowship, okay? So this is a friend of mine, and he jab Juฬา, and then I think he was an intern, I think he did residency before he went, and now he's a GI fellow. This is but you can see, this is what he did to prepare and how he ended up going into the match, okay? And I think all the people practice their English with this guy for many, many years. That person's probably very rich now. But ultimately this person matched. So there were questions about letter of recommendation. Again, I think letter of recommendation is important that they know you, because otherwise if they don't know you and they are just a big name and they just write 2 sentences, it doesn't mean much of anything. Okay, personal statement. I think personal statement is important. I think I don't think a personal statement will get you a spot. I think a personal statement they just use it to weed out people who are just really bad, who can't write a personal statement. And I think again, this is an interview, you have to find something that's interesting. If you just write some story about, I like to be an internal medicine doctor because I like cardiology, there's 50 other people that might be doing the same thing. So if you don't have anything interesting to say, find something interesting to say. One thing, so when I went to college, I thought I was going to I went to college for architecture. So I ended up using that when I applied to residency, because usually most people who go into medical school are science majors, right? And, if I was a dancer, then I would probably talk about dancing, because why I need to talk about something everybody else is the same at? คือทุกคนก็จบแพทย์อยู่แล้ว You don't have to talk about an interesting hypertension case. It's just going to be weird. You don't want to be boring, right? They want to know that you are somebody that is interesting, okay? And it's good to have somebody else read it, because this is just me, and right? And English is my first language. And look how much, this was when I was in med school, how much we edited, how much I had somebody read it to be oh, this is really
boring, or like one of the other things, and again, this is with cultures that คือที่ไทยอ่ะแบบเป็นแพทย์มัน that is like your life คือแบบ if you go to somewhere แบบคุณหมอทำนี่นั่นน่ะ but if you go over there and you talk about being a doctor all the time, like it's a little bit odd. Okay, because I think they try to find people who we're all doctors at the end of the day, but they want to find somebody that they can like talk to, or like if you're going to spend, when you're in residency, spend 20 hours a day with somebody just doing work, might as well somebody you like than somebody you don't like. Okay, and I also think this is a benefit, and I know this is a little bit different. คือที่นู่นน่ะ you are still แบบใช้ชีวิตน่ะการเป็นเด็กน่ะที่นี่อ่ะ because I heard คืออาจารย์เขาก็แนะนำถ้าคุณเล่นเฟซอ่ะอย่าไปโพสต์แบบไปเที่ยวที่สยามพารากอนไปนั่นน่ะเพราะอาจารย์เขาจะดูว่าทำไมคุณไม่ได้อ่านหนังสือคือแบบ it's not like if that same story was put into the US, people would be like, don't go there. Because that's like, people don't stop having a life because you went into training. And I think that's just a different culture experience. It doesn't mean they work less, but there is a little bit more of a balance. Another thing that is commonly done there is for letters of recommendation, especially for students, they have the student write the letter about themselves, and then the person reads over it. So when I asked for this letter, he like had me write it, and then whether or not he edited it to some extent before he submitted it, I don't know. But this is also a common thing that can be done. So last year, you can see that, this is just from that Facebook page that most of you guys are on, but it shows like where individual people matched, right? So you can see, that very common places are Texas Tech, University of Hawaii, Philadelphia, Albert Einstein, but you can see other people that matched at other places. Before I came back, I was faculty in New York, and I met. And so in New York, there's like, there's always Thai doctors coming in and out of New York because a lot of them like go do ngā or something. And so they would always like get together, and one girl, she didn't match, and then she stayed on and did a year of research, and then the following year she matched. So there's always a way, like I don't think there's ever time for you to think about having to give up, like, that it's not going to happen, but you just have to find an alternate route. And there's people that match, like I said, into different things. One year there was someone that matched into anesthesia, maybe 2 or 3 years ago, that was an anesthesiologist in Chiang Mai. And then he was a staff, and then he went and did residency all over again. In Illinois, there's someone who Kotok Jula, but now she's like older, like 40 something, and she's an ophthalmology attending in UIC. So I think she did a bunch of research, but there's always a way, okay? And again, what I think is important, this is just a paper, this is what I wrote with a medical student here. And I think what is important is you see is that they need to see that why is it important to publish things, because they can see that you can get something done. Just saying that you participate in something doesn't really have a lot of weight. So I just put this as an example. These two students, they're at the level, they're an intern here, not at Thammasat, but they Kotok Thammasat. So it's possible. Okay. Again, like I said, these are all things, but this is just like in Thailand, no one would ever show a picture of this, but
This is just in residency. This was probably when I was an intern. This is when I graduated from residency. So it is a different culture, but I also think it's something that is enjoyable. And I don't think I would work on hosting this thing every year if I didn't think there's a positive thing about training in the U.S. And that's just again, I have a distorted opinion because that's all I know. But I live and work here now, so I know at least how it is at myself. So that's it. Any questions? So there's no questions. Does anybody want the last, part that we it's just basically any questions คือจะแบบสัมภาษณ์ก็ได้นะถ้าน้องๆจะแบบเตรียมตัวสัมภาษณ์สัมภาษณ์ฟรีๆมีได้ feedback อะ So what we used to do is somebody would come on and then we just like practice an interview so that you can see like what would you say during an interview and how, and again this is an example when we talk in a language that is not our first language, sometimes the way we say things comes out differently. And it goes for me to like ตอนกลางวันที่ไปพูดที่แบบบรรยายของโรงพยาบาลเอกชนแล้วอาจารย์ก็บรรยายเป็นภาษาอังกฤษแล้วดังนั้นก็มีแบบ question and answer and คือแบบอาจารย์ท่านหนึ่งเขาก็ถามเป็นภาษาอังกฤษแต่เวลาบางทีเราคิดว่าแบบเวลาคนไทยพูดภาษาอังกฤษเขาก็ไม่ถนัดมันจะออกมาแข็ง It comes off very like not rude but very aggressive and I don't think that they intended to be aggressive but it does เหมือนพี่เองพี่พูดภาษาไทยบางทีมันก็ออกมาแข็งเพราะ what's the difference because คือภาษาไทยมันก็มีครับมันจะทำให้มันเบาลงit makes it softer but in English it doesn't have that so when they say things คือตัวอย่างคือเขาบอก I finished lecture แล้วเขาบอกว่าแบบ I don't agree with what you said คืออันนั้นมันออกมาแข็งแต่ที่ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่มันออกมาแบบมันดูแรงเราก็บางทีเราก็ defend เราแบบ I know this is what I said but again so I think even if you have the opportunity to practice with somebody it's good because you can see how it may come off คือบางทีเวลาที่พูดภาษาไทยเราก็ไม่ได้ถนัดเท่าไหร่แต่มันก็จะออกมาแบบบางทีมันก็ออกมาแรงนิดนึงน้องๆเขาจะรู้ว่าแบบเวลาอาจารย์เทพพูดภาษาไทยมันเขาดูแบบมันแรงแต่บางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจแบบออกมาขนาดนั้นนะแต่บางทีมันก็ it's just how it is so I think it's important that you have the opportunity that can be a benefit have something to say yes ค่ะคือพูดภาษาไทยได้ก็พี่คิดว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดแบบเราพูดภาษาอังกฤษมากๆช่วงแรกถ้าจะฝึกจะลองเขียนก่อนเขียนเป็นภาษาอังกฤษขึ้นมาแล้วก็คือเวลา
ลาพูดนี่คือไม่ใช่ท่องแบบแต่ว่าคือเหมือนกับว่าคือฝึกจากที่เราเขียนขึ้นมาก่อนก็ได้พอเรากล้องขึ้นเนี่ยบางทีมันจะมาเองแต่เวลาตอบคำถามอินวิวอะไรเงี้ยคือต้องบอกว่าตอนที่พี่อินวิวช่วงแรกๆพี่ก็มีเขียนเหมือนกันนะเขียนอะไรเป็นแบบพารากราฟย่อๆอย่างที่เวลาอินวิวอย่างเงี้ยคือพี่ก็แบบพยายามทำให้มันคอนไซส์ที่สุดแล้วได้ที่เราต้องคอนเวย์เกี่ยวกับเราที่จะ distinguish เราหรือว่ามีอะไรที่ทำให้เขาอยากถามต่อถึงตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนกับว่ามันเป็นการแพลนเพื่อที่จะเล่นที่คนฟังเขาอะมีอะไรพอยที่อยากจะสนทนากับเราต่อเอาน้องผู้ชายละกันน้องผู้ชายน้องจะสัมภาษณ์ปีนี้ใช่ไหมจะลองสัมภาษณ์ไหมคนอื่นกลัวเขาไม่กล้าOkay, so let's have an example. So you wanna so okay. So how the interview day usually works. So my experience, so when I was a resident, they would have the residents, interview as well. Like I said, because the residents need to know if I can work with this person. And I don't think,คือ I don't judge like คือภาษาไทยเขาแบบภาษาอังกฤษมันไม่ดีนี่นั่นมี accent อะมันไม่เกี่ยวอะมันเกี่ยวกับ if I can communicate and I can do แบบคุยแบบสบายๆอะคือมันไม่ต้องเครียดถ้าเรายิ่งเครียดมันจะยิ่งออกมาแบบแข็งนะ so how it usually works and again it will be different with online there's actually a video online that I saw online, it was like a Facebook group for doctors in the US about ways to do like look good online. So how it works usually is they have your information, right? They have all your scores, but again, I don't think it's important that you like have to don't have to worry about that because all I want to know is this person somebody that I want to work with? Is this somebody that I think that I can teach as well, especially if you are a professor? So, usually if you go into individual rooms, I think it's rare that you go into just like a big room with like a bunch of staff. I think it's mainly just one-on-one, but again, some places might have it. So, okay, so what's your name, Namju? My name is Juratist. Okay. You can call me Nano. Okay. So can you tell me a little bit about yourself? Okay. Like I said, my name is Nano. Now I'm a general practitioner in Bangkok, Thailand. And now I work in the private clinic and also as a research assistant at Chulalongkorn Hospital. Can you tell me what type of research do you do? Now I work as a research assistant at a heart failure and transplant clinic in the hospital. And what is your research about? Mostly my research is about heart failure patients, and they are both acute heart failure patients and chronic heart failure patients. And we collect data when the patient admitted, and we bring the information, and mostly our outcome will be a hospitalization or mortality rate. Okay, for heart failure patients. Yeah, heart failure. Okay. Can you tell me what you like to do in your free time? I'm a sporty person. I always like to play basketball
And yeah, beside the medical thing, in my free time, I always play basketball with my friends and also my junior. Can you tell me the biggest hardship that you have encountered in your life? That's a great question, and the more for me is when I have to talk with a palliative patient, when I have to talk about palliative care patient, because it's always hard to tell the patient and the family of patient about the prognosis, because it's hard to say that they have not much time left. Do you have a specific example of maybe a specific patient or encounter that was very difficult? Do you remember one? Example, one patient when I was in 5th year medical school in CICM, we study 6th year medical school, and when I was in 5th year medical school, I had to be the part of team who take care cancer patient, and if I remember it correctly, I think he's a colon cancer patient, and now the cancer metastasized all over his body, and now he is intubated now, and he didn't write any his will, so it's hard because they are his family divided two groups. First group want him to pass away peacefully, and the one group want to continue his treatment because I hope he can come back normal. Is there anything that you think is your best feature that would benefit you in residency? Thank you for the question, and I think for the best feature, I like to work as a team. So I think that teamwork is the most important thing to be successful. โอเค น้องออกมีคำแนะนำไหม Do you have any suggestions? See me? Okay. So I think I would say, for the first timer, it's a pretty good interview. But as there are some questions like the last one about difficult patients or difficult situations encounter. These are always difficult questions to answer, even with like a native speaker, if you don't prepare. So I would say this one is probably struggle a little bit, it seems, to answer this question, and that's understandable. So I think preparation would be the key. If you thought it through a little more, make it a little bit more concise, to the point of, kind of make a reflection on why do you think this patient was your memorable patient, a difficult one, what you learned from it. I think the residency director wants to see how you cope with the situation, how you handle the difficult situation. Like if you have reflection, how you can improve that situation in the end, afterwards. So I think that's what they're looking for.
not just the factual information. So it was,อาจารย์เป็นความ it was ขัดนิดนึง but I think what she's saying and I agree is คือมันอันที่หนึ่งอ่ะคือน้องก็ต้องแบบต้อง practice มากอ่ะคือแบบเพราะว่ามันเวลาน้องพูดออกมามันยังช้านิดนึงมันจะทำให้คนที่ฟังอ่ะเขาจะแบบไปคิดเรื่องอื่นอ่ะแล้วอ่ะคือเขาจะแบบโอเคแบบไม่ pay attention แล้วอ่ะสมมติเราก็ต้องเพราะส่วนใหญ่เขาถามอ่ะที่เขาจะถามอ่ะมันเป็นมัน it's like a set มันอยู่ในเซตอ่ะเราต้องรู้ว่าอันที่หนึ่งอ่ะ weakness ของเราคืออะไรอ่ะแบบ strength ของเราคืออะไรอ่ะจะได้บอกมาเลยอ่ะเพราะตอนนั้นน้องก็บอกว่าแบบมันคือคนไข้อ่ะมันจำมันแบบมันน้องมันเหมือนแบบจำไม่ได้อ่ะแล้วก็คือ you have to practice คือมันไม่อยากให้มันแบบโรบอทมันไม่ให้มันแข็งแต่มันต้องแบบรู้จะได้ตอบได้เลยอ่ะเพราะเวลามันน้อยอ่ะเวลามันน้อยนะสมมติว่าเวลามันน้อยอ่ะเขาจะเบื่อเขาก็เบื่อเขาก็แบบจำไม่ได้แล้วอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือตอนนั้นน่ะอันนี้มันผ่านไปแค่5 นาทีนะที่จำได้แค่ว่าแบบน้องชอบบาสเกตบอลแล้วก็ทำวิจัยที่มันเกี่ยวข้องกับ heart failure แต่ถ้าที่เป็นแบบเป็นอาจารย์ทางด้านคาร์ดิโอนะเราก็คงถามละเอียดกว่านั้นเพราะน้องแค่บอกว่าเราดูแค่ heart failure acute กับ chronic แล้วก็ outcome แต่มันดู outcome อะไรบ้างคือเป็นไปได้เราจะถามต้องรู้ละเอียดกว่านี้นิดนึงว่าวิจัยที่เราทำมันคืออะไรจริงจัง คือขอเสียงอาจารย์ที่นะคือเวลาเด็กที่เจอบ่อยๆที่เวลาสัมภาษณ์เลยศรีราชอย่างเงี้ยจะเจอแบบที่ข้อมูลที่เป็น factual แล้วก็คือไม่ได้ go into แบบ deep discussion เท่าไหร่ซึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่แบบไม่น่าสนใจอ่ะโอเครู้แล้วไงรู้แล้วแบบแล้วจะรู้จากคุณได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนก็ต้องมีว่าเราต้องไปแบบspeed dating กับใครใช่ไหมแล้วเราอยากว่าไอเนี้ยจะมาเป็นแฟนเราได้ไหมเราก็ต้องแบบคิดว่าเราจะอยากพรีเซนต์อะไรในตัวที่จะชวนให้เขาก็คือแบบประมาณนั้นมันมีเวลาที่จริงแล้วเราต้องมีคือทุกคนมีข้อมูลส่วนตัวเยอะแยะมากมายเรื่องแล้วเราต้องอันที่ interesting แล้วสามารถมีแบบเรื่อง conversation มันดีไปได้หรือเปล่าแล้วถ้าพี่ถามว่าแบบ so can you tell me what makes you interested about our program? Yeah, thank you for the question. I'm interested in your program because I talked with your residency yesterday, and he said like here he has a great team. Everyone discuss and talk with each other all the time together, better care of patients and also their and also I like your environment here. I also like your research that I saw in your website about โอเคอันที่หนึ่งอ่ะไม่ต้องไปขอบคุณเขาอ่ะไม่ต้องแบบ thank you แบบ for the question แนะนำไม่ต้องอ่ะอันนี้ไม่ต้องอ่ะอันที่หนึ่งอันที่สองอ่ะถ้าไปสัมภาษณ์ที่ไหนทีนึงอ่ะต้องรู้ข้อมูลทั้งหมดอ่ะดูเว็บไซต์เขาว่าแบบyou have this program about whatever or
your residents did this or something. And again, I just put you on the spot and this is just pretend, but you need to know ต้องรู้อะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่า if they ask you a question and you can't think of something to ask คือมันจะเงียบแล้วก็มันแบบ it's dead time and the one thing you don't want is dead time. I think the one thing that you want in an interview always ก็คือแบบคุยกันตลอดมันดูแบบมันมีไลฟ์มันมีชีวิตตลอดไม่นั้นถ้าเป็น dead time มันคือว่าแบบเขาก็ไม่รู้จะตอบว่ายังไงเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรมันแบบ uncomfortable การพิมพ์ความมีอะไร เห็นด้วยค่ะอาจารย์เพราะว่าคือถ้านึกอะไรไม่ออกก็คุยชวนเขาคุยเกี่ยวกับตัวเขาหรือว่าโปรแกรมเขาก็ได้อะไรเงี้ยว่าเคยต้องบอกว่าเคยเจออินเทอร์วิวเออร์บางคนที่แบบไม่มีคำถามอะไรเปิดมาคำถามแรกแบบ do you have any questions จริงๆนี่ก็งงไปเลยแบบแล้วที่ฉันต้องคุยกับคุณ15 นาที do you have any questions ก็ list มาแล้วแบบประมาณ5 เรื่องแล้วก็ถามไปหมดแล้วก็ยังไม่รู้จะคุยอะไรต่อเนี่ยบางทีก็แบบนึกถามเขาเลยว่าแบบคุณทำงานที่นี่เป็นยังไงบ้างอาจารย์ไอ้แบบกับ resident บ่อยแค่ไหนคะคือแบบพอชวนเขาคุยบางทีก็คุยต่อแทนเราอย่างเขาจะ enjoy แบบคุยเขาก็จะชอบอะไรเลยเขาก็จะชอบคุยกับเองอยู่ละว่าแบบฉันทำงานที่มีความสุขที่ได้แบบได้ทำนู่นนี่นั่นมี resident มาช่วยเยอะแยะอะไรเงี้ยคือบางทีเนี่ยแบบมันก็เปลี่ยนโทนของ conversation ไปเป็นแนวNow, ถ้าสมมติว่าแบบ you say I like basketball, I might say, oh, I didn't, Thailand doesn't have basketball, so do you watch like US basketball? What's your favorite team? Yeah, I watch US basketball a lot, and my favorite team is Boston Celtics. โอเค so แต่เราต้องรู้นะถ้าสมมติเขาเป็นแฟนของ Boston Celtics แล้วเขาไปถามต่อถ้าน้องแบบตอบไม่ได้เขาแบบจับได้so don't lie so I guess all I'm saying คือแบบแค่นั้นโอเคให้น้องวันนี้จะลองไหมน้องจะสัมภาษณ์ปีนี้เนาะโอเคน้องชื่ออะไรครับเป็นภาษาอังกฤษใช่ there's no benefit in doing it in Thai Hello my name is Anne and ANT okay so Anne can you tell me a little bit about yourself Hi my name is Anne I'm from Thailand and now I'm research fellow at Boston Children's Hospital but because of COVID I decided to come back to Thailand to perform. Can you tell me what research you're doing at Boston? So now I'm doing the research about COVID-19 to see the association if asthma kids in the cohort of Boston children have higher risk of getting COVID infection. Is there anything that you like to do outside of the hospital? Oh, many things. You mean about hobbies? Yeah, so hobbies, what do you enjoy to do in your free time? What I enjoy to do most in my free time is doing yoga. And recently, during quarantine, I found that I have the skills of cooking, especially Korean food. So, can you tell me what you see in your future for the next 10 years? Where you see yourself in 10 years? In 10 years, it's hard to say right now, but as I plan, I would like to be a doctor in the US. Yeah, I would like to be an allergist. What? Sorry. I would like to be an allergist doctor.
in pediatrics or in in pediatrics. pediatrics. What made you decide to apply to the U.S.? It started since when I was in high school. I have a chance to come to the U.S. to study for an English course at Boston, and at that time I was impressed in the environment, in the society, that people are open-minded and always enthusiastic to learn. And also, when I had a chance to come to the US again for the clerkship, when I was in externship at Cornell, that time confirmed my thought that I would like to train in the residency in the US. Can you tell me what you think is the most difficult thing you have had to deal with in your life or in your career? The most difficult thing is when I have experience when I was in quarantine. At that time, I was in Boston alone, not alone with my roommate, my Thai roommate, but yeah, I have to be away from my family, and I think it's very hard to be by myself alone. Yeah. And but that time really taught me how to be mature and how to cope with stress and to be resilient. So do you think you will have a hard time when you do residency and you will likely have to be, by yourself? I think from that moment, I become much more stronger person, and I think I can cope with that. And so I know I have to face this problem again, but I think I'm much stronger and I can cope with that. อาจารย์พิมพ์ความมีคำแนะนำไหมประเมิน I think she did a really good job. Yeah, and I think your conversation was pretty smoothly, and you kind of have the point of, and you kind of extrapolate on your points of why you did this, why you had difficulty, and cope with it. You became a stronger person. So, I mean, if you want to add more detail on how you cope with it, more like, I still contact my family once in a while, via Skype or whatever, and I find other activities to enjoy myself when I was in Boston. I think that could help make more push. And then sorry, and I think one thing that you can add more onto also is about research. When John asks you about what your research was, and you kind of give the topic. But I think there's already like some results or something about from your research that you can add on to that and be like implication in society, how this would impact society, since it's a pretty new, situation in the COVID, right? So I think people are kind of excited to hear about what's going on with the research. So คิดว่าน้องสัมภาษณ์ค่อนข้างดีนะแบบมันก็โฟล์แบบมันแบบมันโฟล์ไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็มันที่อาจารย์เป็นความก็บอกว่ามัน we notice a weakness and you say what you got out of it because that's what they want to see is เขาอยากดูว่าแบบน้องไม่มีอะไรที่มันแบบมันบาดยากแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ได้ประโยชน์อะไรบ้างเนาะเราก็อันนี้เคยฝึกสัมภาษณ์ไหมเพราะพิกว่าวันนี้มันค่อนข้างดี
มันก็คือเราต้องเตรียมข้อมูลทั้งหมดอะจะได้วันนั้นนะคือเขาจะมีเวลาไม่มันน้อยอะเราก็ต้องแบบออกมาเลยอะแต่พี่ว่ามันดีอะมันโฟล์อันที่หนึ่งอะมันก็แล้วก็มีอย่างอื่นแบบมันดูแบบสบายเราชอบโยคะแบบคือ it makes it seem very personable and very like it doesn't have to be structured. I think you sometimes have to break away from in Thailand it's very structured and then in there it's very not. And I think that's a good thing. มีน้องคนอื่นไหมเอาคนไหนอ่ะคนไหนคนหนึ่งอ่ะโอเค so น้องชื่ออะไรนะ My name is Anne. เอา I have my voice. Okay. Okay. So, Anne, can you tell me, what chose you to decide to apply to residency here in the U.S.? Okay, so I had an opportunity to went to summer program in the US when I was in high school, and at that time, I everything looked so fantasy to me. Like people are so nice and the way are so good. I always see the positive side, and after that, it became like one part of my dream to be there. Is there anything that you think you will gain from here that you will not if you train in Thailand? Yes, of course, because the system in Thailand and here is kind of similar, but I think the different part of it is that in US I kind of see like all the residency and attending they like kind of work together in an equal level. But even if I pursue that in Thailand, it's kind of running like the seniority, and I have to like consult with the team that is equal to my level before consult to the attending. I think that's kind of like it can be hard to work here. What do you think is your biggest asset? We get a lot of applicants from Thailand. So what do you think? We only have one spot for one Thai resident. What do you think you stand out from your other Thai counterparts? Yeah, I think it's because I'm a risk taker. So I'm not a good student in Thailand. I'm not like always a grade A student, but I love to like find new experience in life, and I take every like possible chance, like good opportunity. I always take it. I think that is my strength. What do you think? Will be your most difficult transition to moving to the United States? I think being away from my family is kind of like can be one of the biggest problem, but I think I can deal with it. So if I told you, we could only accept one person from Thailand, what thing besides, you talked about that, you're a risk taker. Is there any experience that you have had that maybe makes you stand out different, or any experience that you think you've had that might help you during residency? I think I have a lot of experience with foreigner, like maybe that can help. I love travel alone, so I had a chance to being a volunteer in Nepal. It's like I go there alone, I went there alone, and then I had to deal with a lot of difficult people, difficult situations, and I think I kind of proud of myself that I can like pass it. จะเป็นความมีคอมเมนต์ไหม โดยรวมก็ถือว่าเป็นคนที่พูดคล่องใช้ได้นะคะไม่ถือว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องภาษาเท่าไหร่ค่ะ
จากคำตอบบางคำตอบง่ายพี่อาจจะว่าถ้าตอบจริงแบบนี้ต้องรีไวซ์สักนิดนึงเนี่ยเพราะว่าอย่างเช่นเวลาเราถ้าเขาให้ compare อะไรสักอย่างระหว่าง system A กับ system B แล้วทำไมเราถึงอยากมา system B มากกว่า system A คือถ้าให้ดีไม่ควรจะไป bash ไปพูดไม่ดีกับ system A อาจจะพูดถึง difference ที่เป็น fact แต่ว่าอาจจะบอกว่าสาเหตุที่เราเลือก system B อันนี้มันเข้ากับ personality ของเรามากกว่าเราก็เราใน setting นี้ได้ effective กว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแต่อย่าไปพูดแต่ว่า system ไม่ดีเพราะอะไรอันนี้พี่ว่าเป็นหนึ่งในเขาเรียกเป็น political answer นะคะแล้วก็สองเวลาถ้าเขาถามว่า quality ของเราอะไรที่มันจะโปรแกรมแล้วให้เขาอยากเลือกเราอะไรแบบเขาเรียกว่าก้ำกึ่งanswer อย่างเช่นไอ้คำว่า respect มันเป็นสิ่งที่ดีก็ได้ดีก็ได้อันนี้อาจจะต้องหา wording ที่soft กว่านี้แล้วก็คือ respect เนี่ยบางโปรแกรมเขาอาจจะไม่อยากเอาเพราะว่าเขาคิดว่า you อาจจะไม่ได้ practice ไงแบบแบบลองเทคนิคอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเขาไม่ได้คนที่มี complication ขึ้นมาเป็นปัญหากับเขาก็ไม่อยากเอาเราคือพี่แบบคุณตอบมาใหม่อ่ะwording ที่มันซอฟต์เป็นอย่างอาจจะเป็นคนที่แบบ courageous กล้าหาญอย่างที่น้องแบบกล้าที่จะไปท่องเที่ยวตัวเองชอบเจอสิ่งใหม่ๆแบบ adventurous explorer อะไรเงี้ยอันนี้คือแต่ว่า respecter นี่อาจจะมันมีแง่ไม่รู้อาจารย์ว่าไงพี่ค่อนข้างagree คือน้องภาษามันไม่ได้ปัญหาเลยแบบน้องแบบพูดชัดเลยเนาะอันที่หนึ่งภาพรวมมันออกคำว่ายังไงมันแรงนิดนึงมันต้องซอฟน้อยลงเพราะมันดูแบบอันนี้ฝึกมาหรือเปล่าขอถามไม่ได้ฝึกไม่ทันด้วยมันออกมาแบบมันคือมันมีบางคนที่จะออกมาสตรองแต่คนนี้มันออกมาแบบอันนี้แหละคือมันต้องซอฟลงเพราะไม่นั้นมันจะออกมาแบบอันนี้มันแบบมันอาจจะ too much เราว่าแบบอันที่หนึ่งก็คือให้มันซอฟอีกนิดนึงแต่เราว่าคำตอบอันที่หนึ่งที่สันติความบอกว่าที่บอกว่าถ้าเทียบ System A กับ System B เราไม่ควรจะแบบไปดูถูก System B เราก็ถ้าเราพูดว่าแบบที่ไทยมันต้องเป็น hierarchical system แล้วก็ที่นี่มันเท่ากันไม่เท่ากันอย่าบอกว่าเดนกับอาจารย์มันเท่ากันมันไม่เท่ากันเขาต้องรู้ว่าเราเป็นอาจารย์เขาอย่าไปแบบคือใช่ที่นู่นมันแบบเฟรนลี่มากเราก็แบบคุยแบบสบายไม่ได้แบบเรียกว่าเขาเป็นอาจารย์ท่านอาจารย์ตลอดแต่ยังไงก็ตามเขาก็เป็นอาจารย์ของใช่ที่นู่นก็ยังมีอาชีพแต่ว่าอาจจะไม่เท่าเมืองไทยคือแบบว่าถามว่าทำให้แบบซอฟต์ลงไหมจริงแบบว่าพูดสำเนียงให้ซอฟต์ลงหรือว่าเนื้อหามันแบบว่าดูแลถ้าเกิดว่าหนูพูดด้วยสำเนียงแบบแต่ว่าเปลี่ยนเนื้อหาเพราะมีคนคอมเมนต์เรื่องเสียงว่าแบบว่าเวลาพูดแล้วมันแบบฟังดูเหมือนถูกมันแบบมันบอกไม่ถูกคืออันที่หนึ่งที่จะบอกว่าแบบถ้าสมมติว่าแบบพูดเรื่องแบบอาจารย์กับมันไม่ได้อันนั้นมันออกมามันดูถูกแบบระบบถ่ายนิดเลยที่หนึ่งแต่อาจารย์มีความคิดว่ายังไงมันเป็นเสียงเขาแล้วมันเป็นอะไรมันเป็นอะไร something that I don't know ไม่ค่ะมันช่วยว่า the way the information the message มัน sound negative
เหมือนกับว่ายังไงคืออาจจะต้องหาคือเสียงด้วยมั้งคะว่าอาจจะคือเวลาเฟรมตอบอาจจะต้องไปคิดดูนิดนึงว่าเราถ้าเราตอบจริงๆคือเนี่ยเหมือนกับว่า จะตอบอย่างที่ใจคิดทุกอย่างถ้าอาจจะต้องถอยกลับมามองตอบนิดคือยังไงเนี่ยหนูก็พูดไม่ถูกจ้ะ Let me try. Can you? Is there anything that? I'm trying to think of a question. What's the biggest thing? What's something that you are most proud of today? Thing that I was proud of, I think when I graduate from the medical school and become a doctor, that is what I'm most proud of in my life. I have a chance to help other people that in need. Okay. Let me try again. Let me think of something. If you could be anything besides a doctor, what would you be and why? I would be like something like interior designer. And what about interior design makes it something that interests you? I like beautiful things. So I like the house that I live today. I kind of designed it by myself, and I think it looks great, and I think that I can do well in it. Like you say, this medical field. คืออันนี้มันซอฟต์ลงไหมอาจารย์พิมพ์ความคิดไว้ยังไง ก็โอเคค่ะแต่เพิ่งก็เห็นหน้าดูคือจริงแล้วตอนสัมภาษณ์มันจะมีบอดี้แลงเกจเข้ามาด้วยอ่ะคือฟังแต่เสียงอย่างเดียวเป็นโอเคค่ะแต่ก็คือคิดว่าถ้าเกิดน้องสัมภาษณ์ผ่านซูมก็คืออาจจะแบบฝึกผ่านซูมกับพี่แหละหน้าตัวเองให้เพื่อนอ่านดูอีกโพสซูมเลยแล้วก็ดูหน้าตัวเองแล้วก็ดูเราเราก็มาวิเคราะห์สีหน้าท่าทางเราคิดเราเป็นคนดูเองเนี่ยเราคิดว่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามันก็ต้องดูอย่างนั้นเพราะว่าพอก็ลิมิตที่ upper body แต่เดียวนี่เหลือ2 คนสุดท้ายจะลองไหมน้องผู้ชายน้องชื่ออะไรครับปลา So what can you tell me a little bit about yourself? My name is I'm a research assistant and instructor for medical student in Chulalongkorn University at the Department of Microbiology, Chulalongkorn University, Faculty of Medicine. What made you want to apply to residency in the United States? You know, Thailand has a great medical system. What made you want to travel so far from home to train here? I guess it's because I think it started because my mom and dad also had degrees from Texas, that's yours, I think, and by the time I graduated from medical school, my sister also graduated from the law school in Indiana, and now she's pursuing her PhD in the United States, possibly next year. So I just think that it would be great if we can go together. Can you tell me what you think you would bring to this program? Like what do you think you becoming a resident here will benefit us? I think I have, for the past 3 years after I graduated from the medical school, this one that I've been working for also for the past 3 years. I gained a lot of research experiences both in
future and also in clinical realm, including translational one. I also have a certain amount of experience of teaching medical students, and so I think I have a lot of experience or potentials to become a good residency here. What do you like to do outside of the hospital? Actually, I love dancing, and recently, over the past year, I've Zumba, actually, one of my favorite, and I learned to do that for I think over the past 3 to 4 months. After the COVID specifically, that increases my skill of dancing a lot, not only the Zumba, but also reggaeton and salsa. What do you think you will miss the most about Thailand when you go to the US? I would say definitely Thai food, because I think I've been to the US a lot, and even the restaurants or even I cook myself, they're like what my mom did to me, and I've been using. I used to eat that kind of food that my mom has been cooking for me for the past 26 years, and that's just the best, in my life. And I just think that it would be something that I would miss a lot, and I wish her here with me. Do you know how to cook? Yes. You do. So what's your favorite meal to cook? For Thai meal, I love khao pad. Do you know that? Yes, I know. Thai fried rice, actually, because it's not hard to make, and it's just you just put all the ingredients together in the pan and just mix it all together, and it's just that I can only do it for myself. I can't do it for anybody else. So, okay, I'll comment first. อันที่หนึ่งอ่ะคือมันดีอ่ะใน in the aspect of like you make us laugh คือแบบน้องก็ทำให้เราแบบจำได้อ่ะเขาชอบแบบเล่นอะไรที่มันตลกอ่ะอะไรซูมไม่ใช่ซูมมาอะไรที่น้องพูดจำไม่ได้ครับแบบไม่ใช่แบบมันเล่นอะไรที่แบบเราก็จำคนนี้ได้อันนี้หนึ่งอันที่สองเขาพูดแบบมันข้อดีคือเขาพูดอะไรที่เราจำได้แล้วก็มันตลกนิดนึงแล้วก็ชอบทำข้าวผัดรูนี่มัน it comes off as very friendly friendly and like that's nice like maybe I want him to make meข้าวผัด or something like that. It's something that comes off as very amicable, and I could work with this person. And he saw a little bit when you said your sister or something. I don't need to know too much details about your sister, unless it's like you just said that your sister's going to law school or something in the US. But I don't think don't want to waste time on something that I don't need to know about. That doesn't impact you. Number one. Number two, and I think this is just part of the Thai language. Sometimes we say, เวลาลองเข้ามหาวิทยาลัยคณะแพทยศาสตร์ something like I don't need to know the whole thing. Microbiology department, Chulalongkorn University, faculty of medicine. Just make it. I am this department at this place. So,ไม่นั้นมีก็เสียแบบyou don't have to say all that. อาจารย์มีความเห็นด้วยค่ะอาจารย์คือฝรั่งเขาจะไม่เข้าใจว่า Faculty of Medicine Chulalongkorn University มันคือแบบฝรั่งเขาจะเรียกแบบ medical school ใช่ไหมนั้นคือแบบถ้าอยู่จบจาก medical school ก็คือเหมาะมาเลย Chulalongkornเองอันนี้สำหรับทุกคนนะศิริราชก็คือศิริราชมหิดล University อะไรเงี้ยรามาธิบดีมหิดล University แค่เนี้ยหมอไม่ต้องเอา faculty มีสิทธิ์มันก็จะทำให้ชีวิตขึ้นยากเห็นด้วยว่า
ดีเทลของ sister อาจจะไม่ต้องบอกแค่บอก my sister studied in the US and I feel like Johnny แต่ว่าก็คือเราพูดทับเราเนี่ยขาดไปที่ว่าแล้วทำไมเราถึงอยากไปเรียน US แค่มาตาม community หรออะไรเงี้ยคือต่อให้มันเป็น reason ก็จริงแต่เราก็อาจจะต้องหาคำตอบที่มัน associate กับสาเหตุที่เราอยากที่คุณที่เป็นเกี่ยวกับของ US ด้วยนิดหนึ่งก็ยังดีแต่ว่าโดยรวมแบบโทนของ language แบบมีการเล่นมุกแบบมุกก็ตั้งใจไม่จริงใจแต่ว่าทำให้ทุกคนหัวเราะได้เนี่ยว่าสิ่งที่ดีคือเวลาสัมภาษณ์ serious ตลอดเวลาเขาไม่ชอบแบบให้ serious แต่ว่าคือมุกแบบมุกแบบอะไรอย่างเงี้ยนะแบบมีแบบหยอดแบบyou know take fried rice right อะไรอย่างเงี้ยคือแบบก็เปลี่ยนแบบถาม listener audience ให้แบบเขาเข้าใจสิ่งที่เราพูดอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอะไรที่เป็นแบบต้มยำกุ้งผัดไทยเงี้ยที่ทุกคนรู้อยู่แล้วต่อให้เป็นว่าผัดไทยคืออะไรเขาก็คงจะหัวเราะว่าทำไมเราถึงทำมากกว่าค่ะ So I agree. You don't want to just say that, then they're just like, you just came here to be with your sister. Like that doesn't, you need to show something that คือมันต้องอะไรที่มันเกี่ยวกับ that's going to make me better, or I've got to learn something that might help me, or what, that I can grow or benefit, instead of just saying like, ตามที่มาที่อเมริกา it doesn't have much weight. คือสมมติก็คิดว่าแค่ต้องฝึกอะไรอย่างเงี้ย Okay, last person. Okay, น้องชื่ออะไรนะ Hello, my name is Sushanta Aliakangun, but I go by Kao. I'm a 6th-year medical student at Jula Hospital. อีกอันหนึ่งที่ลืมตอนน้องแนะนำตัวมันไม่จำเป็นต้องแบบ my first and last name, but I don't think people do that typically in US culture. They say, introduce yourself. I'm like, oh, my name is Dave. I grew up in Bangkok, blah, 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 something quick. But my name is pa, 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 and then it just sounds mechanic, robot. Okay. So, can you tell me if you were any type of shoe, what would you be? I think I would be a sneaker, because I feel like with sneaker, you can wear it with any costume. You can go anywhere with the sneaker. It could be a mall, or it could be like, whether it be hiking or something. So it's something that's comfortable and it fits well with anything. So I know you're from Thailand. Can you tell me what you think you're most proud about for being from Thailand? I think what I'm proud of about being a Thai person is that I feel like for Thai people, we're very caring about each other. We respect other people like families, whether it be just some people we know from work or from school that we go to. We really include people in our circle of family. If there is one thing that you will feel like is a disadvantage of coming to the US versus training in Thailand, what do you think that is? A lot of the seniors that I've talked to have really mentioned the loneliness that they face when they do their residency in the US, because for all of their lives, they've been living with their family and friends in China ever since they were born, and to transition to something they have to do as a resident in the US
they really have to rely on themselves because that is something that is in the US culture. So I think that is something that people feel like is the biggest transition. But I feel like on the other hand, it is something that makes you more mature and grow you as a person. So I think it is something that of benefit. What's your favorite movie and why? My favorite movie is actually The Sliding Door because it is something that is kind of old. I don't know if it's even older than me, but it is a movie that my dad recommended to me. He said that opportunities don't open up every day. So if you see an opportunity in front of you, just take it because you don't know if that particular event could lead you to another completely different life. And I feel like that movie really showed me a life lesson that my dad really tells me. In 10 years, where do you see yourself? Right now I'm 23, and in 10 years I hope that I will be finishing a fellowship in internal medicine. I don't know what specific fellowship I would like to do just yet, but I hope to find myself during the internal medicine residency in the US. And after my fellowship, I hope to become faculty back here in Thailand because I feel like a lot of my role models are people who completed their residency and fellowship in the US and they've come back to teach Thai medical students in Thailand. จะเป็นความ ว่าตอบดีมากนะ ใช่ of แล้วคำตอบอันที่แบบทำให้ใจน้องแบบขึ้นในตัวตนของตัวเองเนี่ยคือเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นคนที่แบบแคร์คนอื่นเนี่ยก็ reflect ตัวน้องหลายๆอย่างคือเราเป็น residency ของการ director อยากจะมาอยู่ด้วยแต่ว่าคือน้องคำตอบดีหมดแล้วว่าแรกอะที่ถามว่า as a Thai person ใช่ปะแล้วน้องว่าที่เป็น quality เรื่องแบบ caring about people ถ้าน้อง extrapolate อีกนิดนึงโยงไปถึง this quality I have contribute to your program as a resident. When I am a resident, I think I'm a good team player. I care about my residents. Take advantage of my patient. Something like that. I think that would kind of a nice ending to that answer. ที่ว่ามันเราว่ามันดีอันที่เรื่องภาษามันก็ไม่มีปัญหาอันที่สองก็คือมันออกมาแบบค่อนข้างแบบน่ารักออกมาแบบเหมือนวัฒนธรรมไทยที่มันแบบออกมาน่ารักเราก็แบบน้องบอกว่าเราอยากจะกลับมาเมืองไทยแล้วก็พัฒนาแบบการเรียนการสอนของ medical student นะมัน it comes off very sincere and แบบมัน sweet and it looks like คือแบบคนนี้มันไม่มีปัญหาคือเราว่าแบบถ้าสมมติว่าทุกอย่างมันก็เท่ากันนะน้องคนนี้มันน่ารักเขาน่าจะสอนได้คนนี้จะสอนได้แล้วเขามันดูแบบ it's not risky she seems like a safe person who seems well rounded seems and somebody that I would like to talk to or somebody I would work with andคือมัน
พี่ว่ามันไม่มีแบบ I don't think there was no I don't think honestly I don't think there was a negative ขอบคุณค่ะ Okay, so I guess that's all the time we have, unless anybody has any more questions or anyone has any questions from home. So thank Dr. Kwan again, and that is it. And then I'll be around for another. We're gonna clean up. So if you have questions you want to ask me, I'll still be here. Okay. Thank you. Thank you.